Hello, Hello. hello. Chim riep su bong hiên
ឲ្យស្ដាប់សំឡេងគាត់ទៅគឺជាសំឡេងដែលទាហានកាតព្វកិច្ចទាហានតើគេត្រូវធ្វើម៉េចណាអញ្ចឹងទេកុំចាញ់បោកពួកអាទាហាន7មករាកុំចាញ់បោកពួកអា7មករាយកកាតព្វកិច្ចរបស់ទាហានទៅការពារបុគ្គលហ្នឹងឯងការពារបុគ្គលណាមកធ្វើបាបពលរដ្ឋខ្លួនឯងគឺវាខុសពីកាតព្វកិច្ចរបស់ទាហានក្នុងនៃទាហានគឺអត់មានពាក់ព័ន្ធគោលនយោបាយណាទេត្រូវតែនៅអព្យាក្រឹតអព្យាក្រឹតស្គាល់ពាក្យហ្នឹងអត់កុំចាញ់ពួកខ្ញុំនៅក្រៅប្រទេសអព្យាក្រឹតអព្យាក្រឹតគឺនៅអាជ្ញាកណ្តាលណា Tradition នៅកណ្តាលគឺរដ្ឋាភិបាលហើយនឹងពលរដ្ឋណាគឺរដ្ឋាភិបាលហើយនឹងពលរដ្ឋត្រូវនៅអព្យាក្រឹតនៅអព្យាកណ្តាលហ្នឹងណាអត់មានយកអំណាចមកធ្វើបាបពលរដ្ឋទៅគ្រប់គ្រងរដ្ឋាភិបាលចោលទេអត់មានពាក់ព័ន្ធរឿងនយោបាយទេអញ្ចឹងស្ដាប់អមែនតែនទាហានខ្លះអាខ្លះអាប៉ាភ្លើខ្លះពួកឯងអាប៉ាភ្លើខ្លះក្នុងស្រុកខ្មែរតែមានបនមានស័កមានអំណាចដើរជាបចោគេអ្នកនយោបាយដែលជាបចោពួកយើងអីសោះបែបតែស្ងោះពួកឯងបើកខួរក្បាលស្ដាប់ហើយពិចារណាឲ្យត្រឹមត្រូវកាតព្វកិច្ចទាហានអត់មានទៅយកទៅការពារបុគ្គលរដ្ឋាភិបាលទេគឺនៅអព្យាក្រឹតពួកយើងនៅក្រៅប្រទេសគណៈបពាឆាំងនៅក្រៅប្រទេសក៏ជាពលរដ្ឋខ្មែរដែរពួកហែងអត់មានសិទ្ធិមកជេរបញ្ចោភាសាអហភាសអសរោះទេហែងនឹងគេអាលងអាទាហានលងខ្លៅខ្លះហែងបើតជាស្ដាប់ហើយពិចារណាអាថោទៀតពួកហែងជាឯងរាប់ឆ្នាំហើយពួកហែងសូមសំទោសមិនខ្មែងចាំកន្លែងខ្លះដាក់វិញដាក់ខ្លះតែមិនតែជួនជួនកាននេះគង់ចិត្តតែតង់ទ្រូហ្នឹងមិនតែធុញណានេះគឺពីសុស្ដីហើយគាត់ជំនាញនៅសារដ្ឋអាមេរិកនេះខ្ញុំបង្ហាញគាត់ណានេះគឺរូបគាត់ម្នាក់នេះចាគឺរូបគាត់នេះបងប្អូនមើលឃើញទេបងប្អូនខ្ញុំបង្ហាញអញ្ចឹងមើលឃើញទេបងប្អូនខ្ញុំយល់គិតថាបងប្អូនមើលពួកយើងសុំទោសឲ្យខ្ញុំសម្ដែងពួកយើងបាននិយាយជារឿយរឿយពួកយើងបាននិយាយឲ្យជំទាវសឹងតែរាល់ដងឲ្យតែពួកអតិហាននឹងឲ្យតែពួកអតិហានចូលមកជេរបចោយើងគឺយើងបកស្បែកបានវាបានឆ្ងាញ់ណាបកស្បែកហ្នឹងដើម្បីឲ្យពួកដឹងខ្លួនណាយើងជាងក្នុងនាមយើងជាតាហានណាយើងមកជេរបចោដូចអ្នកនៅក្រៅប្រទេសដូចគណៈបពប្រឆាំងដែលរិះគន់រដ្ឋាភិបាលណាហើយឯងជាតាហានអព្យាក្រឹតមកកាន់ជើងអរដ្ឋាភិបាលស្អីសពបែបយ៉ាងអានឹងវាខុសហើយដឹងអត់ពួកអាថោបើក្របភ្នែកឯងមើលបើហែងចង់គាត់ការពាររដ្ឋាភិបាលហែងអស់ឯងសន្តានជាតាហានចេញណាហើយតាំងខ្លួនជាពលរដ្ឋធម្មតាហើយទៅកាន់គណៈបកណាក៏បានខ្ញុំដៃចូលមើលក្នុងអខោនខ្ញុំមានបង្ហោះតែខ្ញុំមានแชร์មកដែរណាឃើញគេបង្ហោះសុស្ដីរុនលួនឆាឡេសសុស្ដីជំរាបសួរបងខលចាស់បងជំរាបសួរហ៊ុនសែនមិនឆ្ងាយអូខេតោះឥឡូវណាខ្ញុំនឹងចាក់សម្លេងនឹងឲ្យស្ដាប់ឲ្យបងប្អូនស្ដាប់សម្លេងនឹងមកចប់សិនហើយរួចហើយចាំខ្ញុំនឹងឆ្លើយតបវគ្គខ្លីៗដើម្បីលំអិតឲ្យម៉ណែតនឹងវាបានយល់ថាតាហាននឹងត្រូវមានកាតព្វកិច្ចយ៉ាងម៉េចខ្លះតួនាទីតាហានធ្វើម៉េចមិនវល់ដូចសប្តាហ៍ថ្ងៃហ្នឹងទេតាហានណាមិនបង្កើតឡើងដើម្បីតការពារក្រុមហ៊ុនទេឲ្យស្គាល់ពីកាតព្វកិច្ចរបស់កងទ័ពតើកងទ័ពត្រូវមានកាតព្វកិច្ចធ្វើម៉េចមិនកងទ័ពបង្កើតកងឲ្យមានកងទ័ពដើម្បីទៅធ្វើស្រែទេមានកងទ័ពដើម្បីទៅធ្វើទៅចាំទុកទុកគេមែនកាតព្វកិច្ចកងទ័ពឲ្យស្គាល់ច្បាស់កាតព្វកិច្ចកងទ័ពការធ្វើស្រែការជួយពលរដ្ឋណារួមចំណែកជួយពលរដ្ឋគឺជាសម្ដានទឹកចិត្តថ្ងៃមុនលឺស្រីនេះដូចថ្ងៃមុនពលរដ្ឋម៉ៃថ្មីថ្ងៃមុនលឺស្រីអានេះដូចថ្ងៃគេចេញមកវ៉ាវ៉ាវ៉ាវ៉ាគេថាគេការពារសន្តិភាពគេការពារស្អីស្អីស្អីណៃអាប្រកាសយកមិនតបានកាន់កំភ្លើងទៅតស៊ូក្នុងព្រៃម្ដងផងណាការពារអន្តរបាញ់ហ្នឹងគេថាជាកូនក្បីអំណាចហ៊ុនសែនហ៊ុនសែនប្រាប់តើថាហ្នឹងកូនក្បីអាហ្នឹងអាកូនក្បីហ៊ុនសែនប្រាប់តើថាវាគឺជាកូនក្បីអញ្ចឹងយើងហៅវាថាអាកូនក្របីណាអាក្បីអាកូនក្បីហើយហ៊ុនសែនមេក្បីយើងអត់បានជាមកតែយើងហៅថាសម្ដីហ៊ុនសែនវាអាចការពារសន្តិភាពបានណាដែលវាជំទាវថាស្រុកខ្មែរនឹងសន្តិភាពយល់ដឹងថាស្រុកខ្មែរសន្តិភាពវាប្រាប់ថា7មករាវាបានរំដោះខ្មែរ40ឆ្នាំហើយណាដែលស្រុកខ្មែរសន្តិភាពតែឥឡូវហ្នឹងវាខំជំទាវឲ្យការពារអពោះជំនាន់ពលពតក៏វារលីអស់ហើយអត់មានទេប្រទេសជិតខាងក៏អត់មានណាមកលើកតបមកឆ្លៀនពៀនខ្មែរយិនយួនសៀមថៃអីអត់មានមកឆ្លៀនពៀនខ្មែរទេ
hay bà xin chỉ quạt tha tôi ai bố rốt nè cắt nè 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 cắt đấy á anh đang khâu hai bố rốt cứ quạt đắp tay nè mê đặc nuông được quạt bố rốt khắp phía chẳng cứ quạt vô tay nè khắp nơi quạt nơi tay kịp xét của a cầm bơm mặc ra nó tay mà đâu của a xe bè nó tay mà đâu vì bố vì bị chôn vì bị chôn mộ ở vì bị chôn à ấy ấy hai cái bị chôn là anh bao quạt bố rốt mà nô cung đem cho một nô cung bao prang phô rốt mai về cho bởi lý về cho tại hiên căn đắp bởi lý tại hiên mà cọp nó đắp mà vay bà ha mà cho bà căn phô rốt bà căn cứ tha trong cái phô rốt bỏ miền ca chùa đó là hay bà quát tại nơi cao tí hai con tập bắn nâng quát mình hiên dễ á còn ơ tục phô rốt chỉ nè á cắt á tại nó khó hay cứ quát trở tay hiên thì dễ ca bất đẹp ọ công nơi sẽ sơ công nơi sẽ sơ mà xem chứ quát mang dễ mất nó mà cứ ọ tọt mẹ tên chẳng dân bạc chủ đồ quát á quát bàn bị chết ai chủ quát nát tên Sophie hả Sophie ở lâu giờ ở lâu dương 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 tây group set quát quát bàn bị chết hai còn tha lái mê tự hiền xong bây tập con tự hiền cả đời cứ nhưng chưa lại tay dương thả lấy dương vậy chủ quát dương cầm ở giờ tự dương thả dương chỉ po rót chắc nó ngay không niêm chỉ po rót nát dương chỉ po rót dương chọc mắt po rót ở sinh thai tự hiền này không niêm chỉ po rót trong pháp bồ tát đã tây tiệt đã không bồ tát mai trâu đăng thà tỉ hiên bồ lý mình trai đi cho ca cứ ăn miên trâu căn cô là vô bài na tê cứ trâu này ạ chìa cật ạ chìa cật cứ thơ ca chỉ tu tơ bẩm ra rí chỉ tu tơ nã ca phê bồ nã phê chỉ tu tơ xong bay mình trai bồ lý rồi bồ lý cho ra cho rồi bồ lý xây cho riêng trong cái rồng rồi xong là xong rồi ở miền đất trong cả nạp bạn nà tê cứ chia bẩn trái rồi bỏ rót tha với ba thơ ca bẩm ra đi tu tới mình bật căn cả nạp bạn cái trang cả nạp bạn đi cả nạp bạn luôn cứ ở tê nè anh đang dương trình dây chỉ có quát dương chui phải vô ít thêm tiền làm bay ô cùng ô tô rót dịp xe của à bẩm bơ mà cả nó ở việc bao crop này dịp xe à bẩm hiên đó là muốn khơi cái tim bẩm quát à để hiên tinh bẩm tinh sạch tinh cái này bao crop này sao của anh nè đang clear mình mà những con ba mặt chạy giang cho ba lấy dương chạm vào đáo chờ dương chạm vào đáo cho luôn một tay chúng mũi con vào đáo á một tay nhưng pin chết mà vậy được con mình dễ nhưng pin chết nhưng pin chết con đó mấy con dương cầm mao đồng bay hai con có cho luôn chấm này đây chấm này khác khác nữa không sầm này con đi là mấy bó sai phải thay mất vậy được nhưng pin chết bằng phát con than nước để dương crong ai sầm than chưa con toạc chưa thể hiền mình tha con tha đau mê xong mấy tập côn để hiền đây nước để dương crong ai sầm than á cộng ai sinh than chia thể hiện ấy cứ dương tao tận này áp chia cắt áp bẹ con cho môi nâng này vô bài gì cứ nhắm pin chắc nâng sầm đầy quạt nâng mới tên hay là quạt cặp bông vậy nó phổ biến nó quạt cặp bông cộng ai sinh than hay quạt tha quạt mình dây mình thay thế quạt tục ai sinh ai phù rót cứ chỉ nẹt kết biết làm lại cho sai có ông ai sinh than được bao quạt cộng nữa tu nè ti group nào vay được quạt ban riêng sâu tại cá bất chấp đây nè hôn sủng công phai dương khơi mà này nè à con của bay mà này dương khơi hôn sai nơi bên ai crong ai sủng than chi tự hiền đại khơi bộ nắng lấy dương bánh giờ à con cha được tê tiêu trong à tự hiền bổn buôn rơi ấy bổn buôn rơi đập mùi rư quạt tự hiền ở đây cũng phong thưa ba và cam mà con nơi nào gà vơi lấy dương ăn dễ vậy phụ phụ nút sắp tay chia crong ốc rất là chuẩn đấy chỉ con cháu đã cái bà ở đây xâm lạc bộ rõ khai cái bà ở đây thức bạc khai dương mơ mơ dương khơi mình tha hôn sáng mình tha mê cái bây hôn sáng đứa có ạ con cái bây hôn sáng hôn mà này nên tôi bây bê vì con ai xâm than thì hiện nay cái đó biết ai cổ rút nó ai xâm than nó cổ rút nó kết thử dụt ai chứ con tuộc cổ rút nó anh kết thử dụt đó đông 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 nhưng xong cắt đi cả bao vô cả bao sầm nó khô nhưng thử sai và đá đó nó ngay nó mỗi zing long này cả tha và tê sọc san hai hai cả mấy ban trong bằng cao song song kềm mà lên mình liên một ơi nhưng xong prap mình nuốt đó là ngôn khâu thao tiếp chỉ tìm bằng phật anh ở chắc ba cả ở chắc ba crop này khua ba thay mau chơi mau cho khua các bạn một cách nè cũng nặng phải sang cơ chế bồi hòa ra admin set admin ẩm nai admin sự mặt tập hiệp tới bằng cao sang kềm tê rap ở chắc bắc cái này nè nẹt đại tha nẹt đại trong bằng cao sang kềm cứ à hôn sai đây vì cầm tung tay bằng cao sang kềm chết tật sa chỉ môi bồi hòa khuôn này
sông kriem cái chân bị mất về san tập hiệp cái chân bị mất về rồng đo cái chân bị mất về vì sầm lấp phong rong cái chân bị mất về vì chắc cái đã có còn đời xa về vậy vậy cứ đời xa về thôi và tết chua là bao con đời xa ác phạm mà khang ác phạm mà khang là ngày nè à là ơ miên rương chỉ quanh hai chỉ ra nẹ nang cái đẹp bằng cao à hôn phạm với nẹ bằng cao nẹ nang chỉ nẹ đọc sai bơ à hôn phạm với nẹ chóng với tên nẹ sai mẹn bồ rốt đấy bồ rốt chỉ chân rong cruốc ពលរដ្ឋអត់អាចទៅបង្កើតសង្គ្រាមបានទេណាទៅបង្កើតសង្គ្រាមជាមួយអាហាគេមួយប្រទេសជិតខាងមួយជួនមួយចាស់ទៅអត់ទេអាហ៊ុនសែននឹងឲ្យកំពុងតែបង្កើតសង្គ្រាមជាមួយខ្មែរគ្នាឯងអាគេកាត់អាគេកាត់ទាំងក្រៅឆ្កៃហើយដឹងអត់ណាពេលនេះឥឡូវថ្មីថ្មីមិនឃើញទេគាត់ទៅពលរដ្ឋធ្វើប៉ាត់កម្មឯងដាក់បលីដាក់ទាហានមកដាក់បលីដាក់ទាហានមកសូម្បីតែគ្នាធ្វើប៉ាត់កម្មអាហ៊ុនសែនទៀតខំប្រឹងដាក់បលីដាក់ទា
rạp anh chắc kê chắc anh à. Hãy miên bác cổp phêch mơ ấy. Xong cổ chết khá miên xa mát tập hiếp tế bác cao xong kriêm tế. Hãy khá miên bà tế ná đại ai chui xong cổ chết đám bây bác cao tốt đại. Ốc thạ vi ca kê tràn. Ốc lùi kê tràn. Dương ốc miên bà lê ốc miên tế hiên khá miên ná kê tế thua tế hiên tế. Vì bố bà tế dương mình mên bà cao xong kriêm bà cao tốt tế chấp băng nha đám bây ổng nái tế cứ kê bót tóc đám bây tạ nô mê đặc ngọt. À trời bài. Cô mà lòng khai bê cơ mình tế banh. Cô mà chanh bao nhuồn. Anh chê chứ phải khai thao. Hả? Kinh dây bách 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 bà tế bách chùm tiên lách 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 lách. À thôn xanh bê bà cao cả nạp bạc đâu đôi sức. Hay từ thơ sân khiêm trời bài ấy nhỉ. Tế banh bài ấy nhỉ. Cứ kì chứ rơ rơ mê đất nón tăng xanh tế bì thi. À hôn xanh việc khai sân khiêm. Vẫn tay việc bà cao sân khiêm việc bao thấy nhá ngá. Bà tế khmer mình từ thơ sân khiêm chứ bôi á. Xong bây giờ dùn liếp cọc, liếp lợi tất đầy phai cọc khlì ấy nữa. À hôn xanh miên tuộp miên đây cho chua chú mùi dùn đó. Miên đây cho dùn tuộp từ to ba hướng tất đầy dùn liếp tất ớt. Miên này, miên đã tuộp bóng ai phô rộp này. Đó tuộp từ tàn phương tuộp từ mơ dùn liếp tất đầy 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 bông. Nó quả bông rồi. Miên hiên chú mùi dùn ớt, miên hiên chú mùi hiên dùn ớt. Ủa hãy miên bà cao tuộp từ hiên phai chú mùi dùn, chú mùi chân, tầm lao sạch đông ta chú mùi khai đo đầy cái tế đó. Hay tăng tế hiên này ổ cha anh chắc hai xấy. Né. Ủa hạ thao tiếp. Hãy chúc chanh bao bộ ảm bơ mạc ra, bộ ảm bơ mạc ra về nơi cái ảm này thì dốc sẵn khiêm cho bác bao bộ rọt bao bao ấy nâng. Ôi xa bộ rọt khai nâng bác sạch luôn sẵn khiêm chứ dốc ảm lưng sẵn khiêm nâng bao bao ấy. Hãy đăng ớt, à bà phơ. Ý à tròm ra ấy đi. Không tốt mạch mình. Bật xung lên. Nâng ngày mình muốn nâng bóng bí sát rớt của bạn cho xe của thà thì hiện trời ta áp chìa krat tập cái gì bỏ con tỏa cứ ca bia tức đấy ca bia sốc xanh thì phía bỏ bật tế chết ca bia ảnh thương mách cứ chui bùa rọt ná chui chui bùa rọt hay ăn miên bẹo con đưa nửa bài tế chìa bí xe nâng bê krong ai sẵn thàn nâng chạ lấy dương bật tỏa tiết thêm sợ xong mai bóng bóng cho rùm sạp nơi xong đầy bỏ con cứ lọ cứ thác sạp hay cứ miên phao bì giáo nà hay cả đạt tươn ná đạt tươn đạt tươn rùm lực khua tất đó mê cơ bấy nâng con cơ bấy sạp hai nị đa cầm bông tay xong mà mát tiết mấy mấy xong tô mà mát tiết ngay lẽ hẹn anh đã hẹn về bà thơ bao ngày này anh về thôi năm thứ mấy mà bà thơ năm chắc mà bà thơ năm thứ mấy thay bay buồn bà thơ tiết ở mẹ dẹt khạ khua mà vì thay mấy bà khăn cho nó sọc mai bao anh ọt khăn tê tay anh cho nó sọc mai tay mê hế chùm tiên lạch lạch thật khăn ấy sai sức năm tay mình ơi của anh cho ọt hãy cứ xua mê anh. Anh mà đại việc thao, anh khắc nặng, anh mà lột phòng hà ốc cha nặng. Anh rắp thạp bộ dương chì bộ ruột, dương miên sức, miên kỳ tạp bởi cách cao phía bộ nạp kịp tực này. Dương châu sổ rốc mạch, nông miên chì bộ ruột mạch. Dương dô ẩm nạch chì bộ ruột mạch, châu sổ rốc mạch. Xô mê hả anh kì, ngay tăng khuôn chì miên bở lê, miên tử hiên, miên ẩm nạch sai sớt xăm ở bấy kìa miên đấy. Tay khai của anh bà đây thế. Ý ai bà cạch vô, anh miên khai kìa nặng. Mê hả anh tới đây khai của anh. Đi ăn ngô hộp đi, quyền đang xa lấy mến. Dạ, xong tôi tập tập. Ai đấy, đấy chúng mày bỏ sạch như vậy mà làm bao nè. Dạ, ok. Lấy dương cho luôn sẽ đạp xong đây nâng
Sắp xong lấy ta thu xanh mong con Luna. Tao thích mang hình dù bánh ta thì dập mưa lắm dập bánh thủ. Ở bánh ta dập mưa mình. Bọn con cho rung sắp xong lấy qua ta tiền. Thả xa bỏ ra bởi kì thư bài bình ít. Ai sẽ không tha nơi cam chìa bỏ dưng như nó bị quá lộ chìa mít là dù thi ai nhưng nơi ở bàn chỉ sáng ngay đi bàn nhà được dụng bái hay bước luôn trong tổ ăn chẳng vì được trong cái ai sinh thang đó mà đó là lừa bọc chấm mềm chìa cả bọc chấm và tăng đặc bạc tha bảo miên phát đặc cầm tôi có bảo miên ở bàn nhà được dụng bái để đồng hợp thử nói chẳng ngay của đời xa dưỡng chỉ tiến hợp nhìn sức thì ở trang nước nông ta phải chân dục bó tiếp của cả nà dưỡng chân dục bó nước nông ai sinh thang dưỡng hạ được đôi chìa lúc yên trên tập bàn chỉ tiết chỉ riêng mặt Lý sao ấy hôn sai lư sô á con của bay mà nay lư sô ấy nó lư sô con lư sô anh lúc mà nãy nó quạt quạt gì vậy nữa anh quạt than nữa phía đại cương ai sầm than hai cửa đã bẹp quan đấy bàn tay đại dương mưa khơi chạy sậy nhất ta tập hiệp chạy sậy nương không được cùng mày dương khơi nhá để hiến á cương ai sầm than để hiến từ thưa bạc mày từ thưa bạc cam cỏ để lấy nè cùng phong tay từ thưa bạc cam cỏ nào cả vừa luôn sẽ bị ai sẵn thân chứ chưa thể hiện tại mà tôi bằng cả bộ quạt rất mạnh cứ khuôn phải sẵn cầm liên mai phải ăn sẵn đây bóng chìa bóng chìa cầm liên tới cái nội không sẵn khăn ở khối nhà phía ai ăn à nâng ạ sẵn mà cũng nâng nông sốc nâng cầu sốc bàn thay ca buông khí chanh lịch khách bà chăng nâng đầm ná hôn sen tờ quan trô mình ôm lèng, mình ôm lèng mẹ đặc nôm rốt ra hà nơi phù mìa đại mùi bị phục lô kê cao tổ nâng à sổ, đào tiết dạ ok nâng à chẳng chờ, chẳng ai mà nói nó ai ai sủa cả tập cái khuôn ai chứ bác nát chúng ta đọc ở mấy nhóm dưới ở âm phí tha nhằm biết tập hiệp chặt ai sắp hay dương khơi dương mơ khơi nơi sắp mày nơi biết là miền ca to va và chàng nơi nơi biết là miền ca to va là mấy tiêm tiền nơi lẽ khăn ca nghe là bao cam mà cỏ mình tha cam bằng ôn miền nơi chăm tất cả nơi pleasure nơi bằng ôn nơi pleasure nè nè na sầm lấp cam mà cỏ nơi pleasure cứ con top chặt dương của muốn rồi đã mùi con cắp vô cùng muối đẹp tư bằng crab cam co để ngược đang to ba bị trắng lắm á rồi đau miên sập bờ lên nè cam co nè nà cả vừa nè để con cùng phong tay vừa mò vừa đâm khnhi thưa cô bọc cắm nè thưa cô bọc cắm làm mấy tiêm tiền nữ lẽ khăn càng nhiều hết ấy coi gió cảnh thì hiên ta bằng crab bộ quạt chẳng ba mê tha chẳng ai hôn ở chẳng ai ạ à mê cả bấy nà con cả bấy cua na ta tha ở school na nó biết được con ai sẵn tha ta hiên hay vi chỉ mê ta hiên tiết nát à con cả bấy vi vi cứ chỉ mê ta hiên tiết và chẳng nó biết đấy bên nó biết tới school thì cả tập và cách để con top ta con top cái mình cả tập cách thử mạch và hai chỉ sọc mai cái và cao con top đam bay mình mê đam bay từ ca pia prom tai đam bay ca pia sốc xăm được phiêu ao bị chiu chiu này con top nơi sọc mai cứ bằng cao lang sầm rap sầm lắc mai bùi dương khinh rồi ngay khinh nhẹ đại tờ tay bằng cao cao một con quay ngược lang to ba bạch trắng rồi có bơ rót ngựa tranh to ba cứ khinh đại tờ hiến tập cạp và chẳng mang đây ta sọc mai bằng cao top đam bay tai chăm sầm lắc mai bằng ôn đi sao được không mấy nông ca bị chân dục bỏ thì cũng cả na dương bị chân dục bỏ nó không ai sinh tham dương hạ được đôi chi lúc yên trên tất bàn chỉ kỹ trị riêng mà nào ở miền bắc nhà toàn cả làng thì hay và dân chỉ trong một mớ cho bạn nước trong cái tự tu ở tu viện đại thành biệt ông ông với trong một được một ta một bộ bọc nhóm để quạt bọc thì đi hiện đại có một tay mình ai nhiều khăn kia bọc luôn tới bộ là địa bàn có sắp chết thưa sai trong ca với nhau trong trong trang sự tùy quạt nhé để sai mũi trong cái việc cố cho mũi quạt hay quạt vô chị vô tập bài sai trong cổ chỉ biết su và thao phúc hai đại bàn chỉ phục mình cùng thư chỉ đi thể hiện được nòm thể hiện theo cái phục quan có sát thông đại cả nó thể hiện và thể hiện nơi của đất sự yêu thì còn toàn chuyện tất cả mọi cái đa sắc về sự biến mà ai quan trai mà trong các con phục mình trong một bài riêng thì mình trong thời ca ấy mình trong cách chân bị tu nội tình thì có cái tài và mình ai cho lựa chọn tiệt bỏ luôn anh bán cuộc sống chân một thời chỉ đi
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chẳng tiện bỏ riêng như đam mê cầm áo riêng tập rất là vậy để copy chẳng tiện bỏ riêng hay sắp đây mỗi nick trong trang nó không chạy bỏ thêm chọn rồi hô thả và hai năm mỗi khi mà ai vô chẳng tiện bỏ thêm tới bộ mà bây giờ bỏ lại bật bỏ còn bán xong nên thưa tăng của bỏ thêm đi lên ngay từ phương chi nhà xa chúng ta rất có vô thì nhà đăng phê bỏ thêm từ mưa thai nhà cung rồi bỏ thêm vĩnh hay có sự tha ai nên mở riêng con trai nó cũng từ ngọn cao thì ở quận miền trung này đang có sự cần thả như là cả lỗ bán và ra chi nên bây giờ chúng ta cần thời bởi những trong những sự khăn mình tên hay chịu sẽ khung cầm nào đã bọc trong đất trong thlop từ khi cô cầm sạc cầm rồi cắt bởi chỉ mới mất phép hay thlop bài những ông bơ chỉ mới mất kẻ bọc nhóm bất cả đàn bọc trong hộp chỉ mới kinh nghiệm trong đất sạc ngay trong trong ta lọc từ với những con vật tài bài sạc tại các tạp và cái những cái điểm sâu trời tầm rồi trong lần tiên những ngày trong mong cô cũng cũng đã sầm lăng mưa ở các bà to phía đồng bì ở mình tên là trong một hiện thì mình bị đồng bài cho cô sạc anh ấy quạt video quạt này mình về tên nó quạt ảnh dễ ẩm pi cái tập và cách này còn toàn cứ lo mình tên nhưng pin chắc đang sửa đấy quạt á quạt tha bà xanh chia tha dương mình a chứ do cả anh tua nẹp tì hay nâng cái tập và cách bao dương á bao dương mình a vô tua nẹp tì nâng cái tập và cách bao dương từ ca pia bầm ra po rót bàn tế bầm ra ca pia bầm tế chết bàn tế sắp chết từ khuya cô vinh từ thơ sai khuya cô rồi từ người riêng bong ôn nhà sắp vinh ba mình ban cà phê có thể công tại tôi cho ba quạt bàn tay dương khơi sọc hai nè để hiên nơi sọc hai á để hiên làm o trống á cứ tôi sầm lạp bồ rốt tôi bằng crab bồ lô co nè tôi bằng crab cam co không cà phê cà to và bạch hàng kế ắt chui tới đó bong bom để chia bồ rốt hai chia bớt xét cứ cam co kế ắt chui tết bài chỉ kế cà phê cầm hôn hay cầm hôn nông mến chỉ cầm hôn khmai nè bong bẩn cứ chỉ cầm hôn rồi bóc bò rồi tê chân chết mà lê gì chân chết bò rồi tê bia mà bao thạ kia thưa cầm hôn nè sọc khmai vì miên xếp trụ tra các bà khmai hay vì phải chia hay ai chắc đã cục tiền vì rùm lốp lẹ khăn ca nghi dân hay vì miên xếp chắc dân đã cục tiền vì ăn khâu hay nè mạch mạch dân thử prạc ơi bật cặp phong ai bật mấy bàn từ cà phê cầm hôn ai được chưa nó nát đòi xa tay cầm hôn ai được chưa nó vì chạy hộ hiện hôn nâng à tao có phát nâng là tao có hôn nâng vì đang cũng đang hiện hôn nâng từ ca bảo man chín năm muốn nắp hiện hôn nâng à cầm hôn ở Naga World nâng nát casino Naga World nâng từ ca đại học lòng đi nơi luôn nát việc ban chạy hiện hôn nát ban chạy hiện hôn đại học lòng đi đầm bay ở viên nâng ai vào casino nâng bàn chịt nô nó cá ai nát bọc một cái bò nên bàn coi bị hốc long đi ngoạp tới à phe hôn nó bao hốc long đi nữa tê mà ấy buồn rằng gì mình sắp ngày nó phe hôn nó cướp cương đau tật cô hôn anh nâng anh phê anh nâng cầm hôn môi nông cả là nay nông chậm nấu cầm hôn rập rồi nên nông có thể mai nó cứ sất miên chua à tật cô bắt chết khi tật cô đang nông chậm môi cầm hôn khá vì ông bên cho phía hôn này vì dùng ta chua vì lại bị chạy chậm này vì mình đã chua ta vì việc mình cho lui mà riết thế bị chạy phía hôn này là bên cái ai đó chạy chậm này nhưng mà phía không ta cho chưa rõ gì này ai lo riêng này làm đúng cái tiền mạch phải chúng ta ăn luôn về làm từ à nè đường này à con chuyên à chiêm thao mỗi đầm nọ sọ nơi tất đây mai nữa hãy tự cho cùng ru hãy tự sầm phép ba chương ôn thể hiện nó ngay để con trên màn dễ nó hãy tự sầm phép ba chương con scroll pi nát pi cả tập bậc cây là bao thể hiện dạng bậc bậc con có chi con mai đây con từ riêng được cái hãy cô mới sầm phép ba chương kia hãy cùng thao về thao hãy chốc bao mai cô anh thì dễ à thể hiện thao tiếp qua ở chưa cô anh đi à lấy cho sầm đây thể hiện bậc con kia anh kia từ riêng nơi sala nơi xã rồi làm đấy nhỉ nè tao cái squat bị cắt tóc cái nào bớt thể hiện nhà mấy ông viên phép quan lương nhiều bài à thao tiếp ấy nữa cha tổ tông cha bông sân ích bông xe đô tầm nắng nhóm ban tổ tầm nắng đây của nhóm tam đan qua rồi miền nông trọng là hộ đấy nơi ca chắc chung là bỏ cảnh nhá chung xịt thố đại chia bật thiên xạ chip nay sức ca nghe ca mà con nâng trong ban nữa trong ban tam đan mở đài nắp của màn màn môn đi còn là bà ôn sấy ăn nhóm ban phương sẽ ca mà phiếp ấy thế còn đẹp ông say cho phải lơ lán cứ xô mà chắp ốc như từ tông từ tên do tao bị cho làm tay mà đòn tao vẽ cho từ thon không có mệt na tới bằng man ngay mà à tết môn á
nơi bên đại sai chân bẹ áo của hôm tiếc gặp lương bà lý ha đang bà lý cái tham mà chết lý cái thế này bà lý thế hiên này bà lý bà lý nâng hai bà lý nơi bê đại sai chân bẹ áo của hôm nóng tiếc gặp lương bà lý ha đang bà lý cái sai cái tham mấy công bác bố rồi vì vì thơ ai cái hai tao rùm lốp sát sát trầy tay mà sát trầy không ai bằng con mà sát cầm một phía vía mình thả cầm một cổ tao vía chấp nó ô tự tân tự tên sát trầy thay sọc vì quay thua ba bị chấp bao thao tiếp nó bỏ thao tiếp này hay mà sao mà hay miễn chấp tờ bằng con miễn chấp bằng con cầm một cổ cầm một cái này bắt cho thằng nông lá nó đôi chú chẳng hay nó khăn nông miễn sát trầy miễn tay bố tiết ấy có thao tiêm ấy hết ấy mình đọc sai bao nhiêu hàng ai quạt hết ấy cà phê bao được tiền mình cà phê bao anh bao ra thôi ai nhá hôn xem hay chăng ấy trong tập bốn lục ba tự đọc sai bao nhiêu hàng ở vùng miền phong hả miền mông cái đọc sai kề nó bao nhiêu hàng không ai quạt được lương chức năng bài bao ra đọc sai tranh phong lắm quan tài lương mầm tinh ngay mùi sống cam mà co mà mán quan nhẹ pi quan nhẹ sao đọc sai tranh sống còn ta ai cần mà có bây rồi học sắp nhạc chương cho thơ ca đó sẽ anh chánh phong lắm hay chẳng ta đó sẽ bánh hạ ai phù mía nè bà tên phù mía kê miên bánh hạ bà phô bố kê cao tô à mình ôm lên bà tu tên bà phô bố ai thơ ai nạc cách riêng nà tờ rốc làm nó sẽ à phê à bố à xong thì phê bố anh chết ấy á bố ấy ngọt chạy mó cháu ở phi hôn sai nó căn tay bằng cao phép xa hai khô khơi dung khăn ông tử tận tâm nóng nâng bay dương mơ khơi nó dương mơ khơi như là bó phô miệng có cầm quân tay bằng cao phép xa hai khô khơi dung khăn ông hô bị cao xa màn bay ốc cớt thì chôn nóng ốc cớt thì chôn kê cầm quân xa rạc đầy khăn ca bia khăn nha nâu phô miệng nhưng có xong ông phiêu và niêu tại đó là ông ca bị phục lộ nó ông ca xếp mà nung dù ăn tôi công bằng ông to từ tiếc công nơi toàn là căn toàn là căn trời mình thì là ca chưa còn toàn chui ra bùa ra phùng mía phong xả hai dung khăn ông mà phất nó tiếng ruột lục bè hơi mày phải nhầm sắm ăn bằng mấy sai tịch có tha tra to hôn phở ơi bắt bóng khật xa nụ phiếp con có thải con trời vì bụi viết về việc ăn ngăn ẩm nát viết can ẩm ẩm nát viết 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 bật tao ở việc ẩm nát tới câu nế vì rơi à mê tốt nó để ca phía mình nói cho nó bao phía dốc máu mà cũng riêng cũng hay mà bao kê ban tam chất bao cô rốt ban tam chất nè mà tăng khuôn chỉ con to rồi bậc máy ai thôi chứ cây bẩm ra bỏ tế sốc chất mà thôi bao cô rốt khuôn ấy mà bà bẹp con vào rừng là dô bái à rừng bà tế chết nè rừng bà nạ thiếp ấp chất cố bà bẹp con rừng là dô bái nè bà lọc lâm rừng là dô bái dô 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 à con to cần tắt cái con to lên tất cả phía bò na phía tất đấy ấy nó bắt cá tập phía hôm nay có ơi về chơi tập lại như thế này nó về bắt cá tập của à cha là cam về bắt cá của à bắt đây thì bây giờ thì buôn tam rock lương tam kê ông kê kê tam phơi ba kê tam sầm lá kê tam tại ông bơi chật của à cha chơi tập lại nè nó hay bà tập ăn nữa cô rót na có đăng tài hiên bali hiên đăng tiền à nhẹ khác miên bon miên sạch cái có quạt đăng vai bàn tay quạt phơi chẳng mấy quát được không chẳng cao được không quát khá được không còn ẩm nai nó bao quẩy nhá ai quát phơi mình cơ nhá và lấy thì hiên khá để kí để chờ ao kia tao vay của con mà quát trăng tao còn mình trăng tết còn tay quát bờ mình tao tết cái thử đỏ quát chân ngọt ao thui đi của sao nó sắp khá được kia chẳng kia đang để tao còn tay kia đang thui mình kia nó cao này bao kí chẳng thử đã bắt lấy vay của con vay này này nhá chẳng ấy ẩm nai cho bao viên nó ẩm nai cho bao viên nó vì ao tả hiên nó do ẩm nai tả hiên nó mà cá vì ẩm nai biết hay là chẳng tới việc bắt à ấy nó nữa à oh tại vì nó bắt này nữa việc bắt cá tắp bắt cái nó bắt khuôn cá vì chết cá vì bọn nào chụp tay cho ta cá tắp bắt cái tụt toang toạc nắng mau cầm đi mà cầm hay mà thưa bà phô lọt khuôn này tôi dù dù cho áp tì nâng tự chơi trọc sẵn bắt là bắt khuôn phơ ấy tam tèm bờ chật ai chắc bắt át tà lọp ác ấy ấy nà tôi chuột bia lìa bà sai tam ám nó chuột đất nguồn tử bởi thế kia đại miền bởi thế kia đại miền đấy bởi thế kia đại miền mà nè sa chi đắk nông trâm trơ kia mềm bên bậc cao chặt bắp ngọ ở vò lê tại hiên đang tại hiên và lê đang và lê cái miền cách ca và bao kia miền ở mai cái miền luôn ta la ca miền ở mai cái miền mai chặt bắp sốc mai rồi ngay nó cứ chặt bắp mai vía bằng ca la ca bao bay quên chơi thôi thôi bởi thế mai nó cả la chân đi đang ở vò
Chúng xong lúc tức chặt nát lúc tức chặt bóng ôn trơ tay nát to su đầm bấy ca phía nữ phát bởi giáo ca nghe lẽ khăn ca nghe bọc bóng ôn chúng xong có đau cầm lạc chặt su su bóng ôn bảo bóng ôn cho chăn bên nâng á kê bóng ôn nâng về tình yêu lực nâng tiết nhưng có bạp bằng nâng ngày nâng cái thơ đã bóng ôn bằng nâng lực ra cái thơ đã bóng ôn lực nâng tiết nhưng có bạp hay áp lý ca phía bọt nát tiếp tức đấy nợ bóng tử lê sáp tục chuôn mòi tăng tục tăng tục đánh vay tu khoái à bà lì thầy hiến đào thơ rùm phơi ở mình khó lê miên tà ca phía dùn tớ cái lấy nà cái đào ôi tầm miên cứ dùn miên bà nhà cho bối khmai miên tà ca phía dùn vì bố ấy vì bố ớt miên dọc sức tà ca phía khmai thích nế khách bắt tầm này bố à dùn là chị ông lưng chị mê rồi bảo vi chị mê rồi bảo phát đúng không bà xin chị bố ấy nế dọc ẩm nái tà ca phía bọt nạp thiếp tức đây dùn mên cho nó cập khí cho thế dùn tà hiên dùn à nế sát dùn có mình hiên cho đàn đầy khai đây hả bố à bà phơ anh chẳng hãy khoáng sấy á nó bàn con anh và buôn cho năm đập cho năm đi đi phó ôi lùng ngông khoai chơi tầm rai kia nha mà đập con vò anh kia đập con đôi tắc liên á nha rút phía đại dương khơi một tuông một tiếng á rút phía đại dương khơi một tuông một tiếng á chắc bằng cao tay lơ cam mà co cam mà ca rồi này nữa viết bằng hai tiền anh cứ tha phía sao hao khô khơi nó không có tên tay đó đăng tăng bằng mấy sai còn dây trơn nè ông bơ bốc rồi lùi đồ bốc trọc cô khôn bà mô thai vị ca mốc trình châm tỷ hiên xâm rạp ca phía ẩm này tỏa khuôn trơn trơn chắc bà mô rai ơ trọc xâm bắt khai ơ đó sai nắc vì anh ấy nhát ôi ốc nha nắc cắt bằng khai luộc tên tư ôi lùi được từ viết đầm bì dọc lùi tình chênh to viết quán tại ông kể rẻ viết mang bấy bọn này ông kể rẻ bấy bọn tìm được xa bấy bọn nè ông anh ấy ông kể rẻ phòng chứ nó tỷ hiên tiết à tỷ hiên chạp dương à tỷ hiên khi tỷ co à tỷ hiên xây xong bạch chăng nữa này ai đã biết do à tham ca phục ở lối nên cho tình chân thiên đấy chứ vì tưởng vợ tình thiên nó ở ca phi ẩm này cho bao nhiêu này nha chẳng phải bạn nâng chắc các bạn phải chuẩn bị lôi kia rót cao do mà thấy chứ không phải tình chân tình thiên nó mới ca phi ẩm này như này nên bạn cho bạn của quan tế nha nha tình chân tình thiên phong phục ở lối không đặt cái bao đi riêng luôn phải không anh nha không niêm không niêm mẹ đặt mà dân từ prau group vị thi prau group vị thi prau group yết sát đầm bay xoay như rock đầm nó xoay chui tận áo bồ rọt mình men ảnh ta thì hết ai ta bằng kram chân thế à nâng viên mến chết đầm nó xoay thế ná à mê có bay hôn xanh lúc mê kào bay lúc anh cùng bông tay bước đáy khnê cho mùi nâng phô mê không ca bà bước nơi ông cất tạc ca mà nó sẽ chết ai phim xa hào khô khơi dương khnông đáy cùng bông cao nguyên nơi bà tê phô mê nó ạ nè anh cũng phung tài quan thơ đồng bây ai miên bó tài miên phung bia cho mà bà chung nóng ở dưới nè anh cũng phung bình chất nè anh cũng phung tự tố bàn ca con tốt bì sạc cùng ăn trả chiệt nè anh cũng phung xa hạ ca cũng phung ruộm cùng làng khí nha đời xa nè anh miên cùng nâng miên trả rắc xa hạ khô khơ dương khăn ông đôi miên ngủng lèng ở quay đây nè anh thơ nè anh cũng phung cho bằng trang bà bùa rõ đấy đời xa ca dô nè anh miên tố xa đôi miên ngủng lèng nâng ấy bàn chì nè anh ta xa ca dô miên ngủng lèng nâng bình chất xâm lạp nai khởi kia xâm lạp bùa rọt nó và chẳng xong bóng bóng khai nó trời tập trọc lên ọc ní ọc ca bóng bóng mà đo lên nó bóng bóng cầm nơi rong chăn bỏ bóng bóng nơi rong chăn nó ọc kì chuân nó ọc kì sạc gọt chăng á mên bà bạc trăm bánh nâng bọc bạc lơ nâng tiết bóng bóng phụ phiếp xa khô khơi bí dung khó phía căn là xa hai bóng bóng khơi rút phiếp đại viên chạp ảnh ôn bóng bóng sạc trây chìa cam mạc co chìa cam mạc ca rửa ní bọc cho là anh mơ hai mắt nó vì xe bóng sạc đại con miếng tây bùa nâng khi nè bà thạc nhóm miếng tây bùa cũng ốc nhóm ốc nít tự tân tự tên ý có thao tiêm mấy nâng này dương miên tàm tiêu níu ơi bố rốt thoa mà đá tôi chỉ quát mà miên bẹp quán nâng cách ca nâng cả đó cứ dương trái chè chui khi nè
ពលករពលករនេះកាត់ដេរក៏អាចជួយខាងនាការវើបានដូចគ្នាពួកកាន់ណាក៏អាចយើងជួយគ្នាទៅវិញទៅមកទៅព្រោះយើងជាពលរដ្ឋនៅក្នុងប្រទេសតែមួយទេណាកុំចាំតាតតែណារៃណាឈឺបានតែនឹងស្រ័យកុំអីគឺយើងថ្ងៃទាំងអស់គ្នារងគ្រោះទាំងអស់គ្នាហ្នឹងហើយបើសិនជាយើងចូលរួមធ្វើបាតកម្មទាំងអស់គ្នាឲ្យក៏ក្រោកផែនដីអានឹងទៅវាខ្មាស់ពិភពលោកទៅវារោគដំណោះស្រាយឲ្យតែហើយថ្ងៃពិភពលោកគេដឹងហើយ ដែលតែវាអត់ចង់រកដំណោះស្រាយទេសូហ្វីឥឡូវមើលខមមិននេះមួយវាថាអញ្ចឹងមនុស្សយើងពេលឈឺគេទៅពេទ្យដើម្បីពិនិត្យសុខភាពរោគមេរោគយ៉ាងណាមិញសង្គមក៏មានមេរោគដែរអញ្ចឹងគេត្រូវសម្អាតចោលហើយការងើបឡើងតវ៉ារបស់កម្មករវាមិនមែនជាមេរោគទេណាវាជាច្បាប់ធម្មជាតិដែលមានចែងក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញសិទ្ធិនៃពលរដ្ឋសិទ្ធិកម្មករក៏ខ្ញុំសូមឆ្លើយ ត្រឹមត្រូវហើយភាសាគឺត្រឹមត្រូវ100%មេរោគធ្ងន់ជាងគេបំផុតមេរោគមហារីកធ្ងន់ធ្ងរជាទីបំផុតគឺអាហ៊ុនសែនហ្នឹងហើយមេរោគ40ឆ្នាំស៊ីរុងផ្ទៃក្នុងធ្វើបាបខ្មែរណាសម្រាប់ខ្មែរគឺអាហ៊ុនសែនអញ្ចឹងទេត្រូវតែសម្អាតត្រូវតែដាក់ថ្នាំឲ្យត្រូវមេរោគហ្នឹងដើម្បីតែកុំឲ្យខ្មែរហ្នឹងមានជំងឺខ្លាចយួនមានជំងឺយួនឆ្លៀនពានតទៅទៀតអាហ៊ុនសែនគឺជាមហារីកយួនស៊ីរុងផ្ទៃក្នុងរបស់
khăng khao khăng khao cứ ăn miên chừng ngứa cứ miên sợi dây sọc hơi sọc phèp lòi phô rót miên sợi dây sọc hơi chẳng nong kia sầm hạt mèo khôn sai sai sấp năm hay si rung tay nong bờ tay mày nong kia sầm hạt đấy nè mau bây giờ mới nong bàn phô rót đang che tay mình sọc che tay mình rô sưu che tay khoa khát che tay miên bằng nhà hà sợ mèo mày đi tới si mì bôn ra ní à na gà nữa thì trong khuôn bao mì bôn ra ní nè trong khuôn thế này chẳng mì mê rốc nó tự nó mì rốc nó đặt ra mì ra mì mê rốc nó ăn mì rốc nó ngọt nó tự nha cái cô xì xì chào mẹ chúng nó đang hay nó còn là bánh hà bánh hà đấy mình đọc sai ở căm ở co xuân chế vì ở lùi bỏ mang miền lùi sao mai do từ thơ chúng nuôi ở yun do từ thơ chúng nuôi ở lang cho hát ấy căm ở co tại bây rồi mẹ chiêng sao hát ấy còn mình đọc sai ở quát ai quát cùng phong tại trên mà tiêm tia to ba bị trắng nữa hết ai con mình đọc sai à quát xuân chế ai có thao tiêm mấy hết mấy bạn làm nhà tới thì hiền á thì hiền ai cùng phong tại trao nữa ẩm bơ hăng xa từ lớp bóng ôn cam có ba bậc cam mắc cùng đặt thẻ lớp các ba rồi để anh với nhé nơi p từ cái ô các ba bậc bốn con mai ở nhà ấy nhé ba nhà ấy copy ca chưa chấp nè tiếp ra đây đây bạn hai mắt dư nó đặt ra sai anh được tua nó bạc bạc cam ở trong nó bỏ bốn con anh đừng rong nơi sau bên này cam đôi ẩm bớt đây anh thơ từ lớp băng con bị chưa bỏ rác máy nâng cờ cam mà co cam mà cao này đang chăng bộ ạ thao tiệp ca bật bật thao tiệp chắc mới còn nhiên mấy nhiên nó sầm lặng nó hả hay là à mẹ khi ta co vì vì rốt rồi mẹ khi ta co đôi khnía đây sai ấy vì miên nhiên miên chim sầm lặng nó đôi khnía bạn vì rốt rồi khnía nâng bạn vì ta quan tro khnía nâng bảo vì mình miên nhị bảo vì mình miên chim chứ khi ta có vì mình tập pin chân mình ngủ thang ấy cái chơi trở lại cái thằng bị quan trọng pin chân thằng nó ăn cơ để mình ngủ lem thôi từ lớp bồ rắc phong miên nằng cái chơi trở lại cái năng đôi khang oai cha chân từ lớp đầm nó sai ở phong miên bị pop lốc xả rót ảm rách bay từ lớp đầu tôi chỉ kêu miên lôi chỉnh chăm phong miên cả đời cái chấm tiêu cái cao tô hơi nè tại anh miên sập mắt tập hiệp chăm cô này miên sập mắt tập hiệp chăm phong miên hăng từ lớp đầm nó sai nào cái ban à bà phơ công thơ chỉ đặt phơ bê công thơ chỉ đặt uột an bê nè khuôn ấy chưa bật thiên là gì mèn à diên mèn à san mèn tại dương minh sửa mặt tập hiệp trong kê ọt hay mấy bật thiên là cái lớp ấy nè bật thiên bảo vật tập hiên là á bật thiên ấy à à à bật thiên là bật thiên là to bầm to bên bật to bên nhá nè bật thiên to bên chưa bật thiên bầm to bên mèn mèn bật thiên cái lớp ấy nè chẳng là chúa mà men kia mà ra thiên cái boss nào ao thế à ba phơ cũng uất bi ba tự nhiên cái boss nào ao vậy đang chẳng uất của cái pin chất thái dương đang ngồi chìm thật tay đây dương cái chìm nó lo đây dương anh minh sự mặt tập hiệp đây tại tự nhiên bần to bên tôi ạc phải anh em ngu cái là ngu cái đó tự tôi mau bần to bên cũng uất nè bần tay chúng mua a diên đang trâu vị nia dạ cung a diên đang trâu vị nia đang trâu khâu chúng mua sạc cô mà diễn đời xa xa đây hôm sai bố chân bị trong cục cơ sạc cô mà diễn nâng
Oven đẹp đồ bên mình tỏ bên Vì nhỉ. chậm nó này Oven bật thêm bật đồ viên được bật cầu bên thêm mình áo tỏ thang vừa chung thêm đồ viên được thêm vừa bên chung nhỉ. Chà, nó ở trong ngày. hạ cung mà gì nó đang tơ khôi chung để xa hôn sai nâng hôn sai nâng bằng plan bố bị ca mớ bị ca cho nam mát bị bòn đập bí ấy mình hôn sai thơ thêm vừa chung mà đòn à lấy thơ tiệt à bị bòn đập bí chắc là bao bốn mình hôn ở bên nó ảnh mai thôi chị ảnh thiên là diễn vừa chung nữa đầu bên thơ diễn nữa ăn miên ban này thơ ảnh bay khanh ca luôn mày mùi sọc ăn miên ban sẽ bay cái mùi sọc hôn sen bằng plan pin mà chân nàng lấy chứ mơ pi po chứ mơ pi po mà phải mơ pi nâng chứ mơ pi po mà phải pi nâng chắc đấy chứ mơ hôn sen bằng plan tiết nâng thơ ấy kết tử vua bà a dìa nâng á thẹ cho đó bạn đàn công thả ai nó trong sát đa nơi ấy cái cây cây chmua cái tự do ai na lang với ai trong chui sau sông lập thị bị chia thắp tay ai ai bị tê phu mía còn tập cô đó chuẩn ai tập bay rồi còn là cầm co tập bay rồi nhẹ chiếng đã sai áp chân bay chụp ra thiên vô tập cạp ai xả hai khu khơi dương khnong mấy nhưng khơi rục phim dương mình để cha bằng Ai nhau ông đã đã lấy đang làm tôi hai vô mình tên mà ai đã lấy từ bệnh viện từ bệnh viện bác sĩ chia bắt tay co thằng on nó ngã cắt tay co thằng on nó ngã quạt ra hăng sa ẩm bơ hăng sa chluốc nia vay trop sầm bát sa chia là nặng tích ti ở trên môi chẳng nghe chẳng ngang ấy anh nó cái ai đã lấy từ hiện từ đâm bay cà phê từ bệnh viện anh nó nói quạt san tê vị thi ta thơ thằng bắt tao hăng sa lực bà đa thua mà đa son nó ngã hăng sa son nó ngã để chặt cái cơ là anh chưa ngồi buổi ấy, nó khai cho thêm ban đây là tí nè cứ trở thành rốt đồng nó sai bờ sân chỉ mình rốt đồng nó sai tí cô là con nơi để thơ bạc cam tí cứ thay nơi ta chua nông ta xoay ở quát đây cam quát cô này bạc ta thơ tiên tia to và thơ có một cam này nâng nó ngay quát tiên tia anh ấy có tiên tia anh nhận than càng nghe để ban về cho con trai thơ càng nghe cho mỗi khi ta sao nè ta có khăn càng nghe ta quát ăn miên tiêm tia vậy nó ngay đây mình men kia là bỏ quát đấy quát tiêm tia tại lẽ khăn đại kia là bỏ quát đại ban cho con trai chỉ mỗi nâng trong hôn cho hai anh con mình ở quát ban bà crom hôn học viên đọc sự mặt miên phía tăng bà đời nia bà đời nia bà crom hôn học viên sự mặt phía bằng ai kia nữa crom hôn ai tranh lôi rót cho mọ bằng ai quân là co bàn cam mà co bàn nó anh viên sự tranh lôi làm bây giờ bằng ai cam mà co hay bà sân chia nơi đã rộn rồi tiết kề lụa cho làm bây tranh lôi dọc lôi rồi cứ ở ở tầm nào ca tới tiết tê của dương bị băng cướp dương bị phái tẹt dương bị long trăng nó dương bị long trăng dương học viên sự mặt phía vì tam tam mai vô lắm vì ở đó sai bệnh hạ ở cầm có tê vì sốc chỗ sốc chết vô lưới từ nhọt mọt bôn đặt đi từ nhọt này không mọt bôn đặt đi con từ tay mình đưa cô những tập cái co lưới tập cho ăn nó nữa cô cam mà co tập ăn nữa cứ quạt trơ tay quạt trơ tay chụp rom kia chụp rom kia chụp thưa cá rom kia tay bà đồng tớp tớp ai cho nó sai bàn tay bà sen thưa bắt cam phong từ thưa cá phong thưa bắt cam thưa cá phong vì ăn khó vậy bà sen thì ăn nữa là na gà hơn nữa là cái nhà là bay nữa vì ăn miên nè nè từ thưa cá miên là na từ lên là bay nhá vì ăn ai cho nó chụp nổ bà này nè anh chăm tới việc thử tay rốt mà nó sai ở cô là co đừng hay bà sen thì cô là co phơ bật cô tự co nó cô tự cam nó cứ trơ tay chụp rom đi con phơ bật con châu tự phơ cả anh nâng tập miên bị sợ tập hiệp bàn chân tê bật cam mà chân nam tiết đấy vẹo dân thưa ai bật cam mà chân nam của ấy biết nó dân nó đầm lá ca ca nghe ban tờ đại biết nó tờ rô chùm nô cho ban tờ đại cái dân bị tờ khoa dây vỉa chạy chạy bao việc lại mấy nó nói cái chụp công tờ phơ cả hay châu run của khang ấy cái cam mà co cắt đấy có ai châu run ban chùm nô đại dân chui kia tờ bên tờ màu tờ ai bây giờ luôn được ăn khnhi tê cầm có tôi che chui khnhi ở cả nè con chăm panh ha thẹt chăm của đảo ba khuôn ai bàn bàn say tại chư nó ngay ủa ai mà chơi mai luôn nhé mà ba chui khnhi bên nó nâng ngay kết hai bên nâng kết hai trao dương tôi che rùm sạc ca khnhi chui khnhi bà cầm mà có khuôn ai mình che chui khnhi nên tiền nào chui bàn tê nó ở ngay trong quả chung nguyên nhì tuần nâng ấy con ba quả mà nhà can mình thở ăn ni nào ăn cá vơ ni cá mà co cá đê ni bồ rồi ni bồ ni ấy à vây cái đâu vậy ơi tầm miên rương ở vây dương tới sa hạ cá cái này ruộng cái thứ cá chỉ mỗi kia bản thân chỉ bộ sa hạ chít mình hiên tranh bốc to ba mình hiên cứ dương bồ co khô đấy thôi chỉ mỗi kia tự chú cái sa hạ chít cá co vò vò chỉ mỗi bộ hôn sai này cái tính cái ba bàn dương cái chết bạc ra bạc ra bạc ra bạc hiên thưa tam kia tỷ nè mê sa hạ chít cá mẹ thưa cá sa hạ chít cá cứ kia ắt thưa là nó ngay tôi chưa à vậy để dân tôi thuê cái kia ở cạnh mà thuê anh chẳng dân mà chỉ bôi ra được nó một tay dân tự đừng cắt tắt cây nó dân
công chăm công chăm đã bành hát thẻ trong một đáo các bà khuôn này chẳng ngớp chẳng ạp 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 cao đê trái chạy chung kia bê nâng kế hay cao dường à nâng này công nơi sử ngon nghiêm chẳng rút hết đại cam con ở cam con nơi cả nơi cả nơi cả vừa có phong chua bà tẹt nâng á cam con nơi rung chạy là tây tiêu có phong chua bà tẹt đây và chẳng á nhẹ đây một con nhẹ đây một con thà chuộc hai bàn tay ở trong trong cái đá các ba chưa toàn hồi chiêm nơi nơi tròn nó cũng tròn to từ tiết ngợp lang từ ngọc nè giữa anh miền tiêm tiêu vậy lơ phí đầm rơ cá này lẽ khăn càng nghĩa đại công hôn ban xăm gia thì mùi dương ấy dương tiêm tiêu tạo vậy đại chưa là bao dương ấy giữa anh miền sông lơ ấy vô công hôn ban này cho lẽ khăn thì mùi dương ta nó bị cho thật cả dương tiêm tiêu lẽ khăn thì mùi dương ta cho khách đại công hôn ai bàn lấy nó bao con cần một tạ bà dân nó ta khai ca cùng riêng cùng hay là bà kế kế nó ta xâm lập dân bàn chân này mới qua mẹ miệng nãy để xạ ca khỉ à lời nâng cùng ơi bố rốt mai nâng bố lọc ca nâng ca mà con nâng khai bần to tới tiệt bị phục lốc cầm bông tay đau phânẹt cho sốt mai dễ mơ là. Cứ dân thua vậy càng là cháu kê mơ càng là khơi hôn xanh càng tay kê ọt quam trộ nè bỏ ngay nó ngã đòi sai thì dương ngắt đòi sai thì dương xiêm và pull pull cái tao bà hãy pull rock mai pin trên tầng cao đất nó bỏ hầm nước đen cha nó ngay bà ở miền nam ngược chân mau ở miền nam to và chân ngay bàn đi bật cam dương mà nâu dương thơ bật tạc cam đòi sai tay cái cục tung tạc đau nay từ mờ hay bà dương nơi sừng ngon tao mà vây hôn sai trong bán kia ở ai chui dương bàn tề cái chui dương bán lúc ra thì dương nó không bật tay mai nữa dương sai ok lư nâng ok nâng tiếp cái chốt anh tập pull bật kia một tập cọt là hôn sai, tức là hôn sai nữa ngay, viết phơi với tam bồ đề có chẳng bàn, chẳng thế chụp ạt ma để dùng trơ tài luôn kia, bị pru ấy nữa ngay, bồ đề có đôi kia, cam mà có đôi kia, bồ rót mai tài mũi không có tê tài mũi không rộn đau tài mũi chết chui kia, và chưa mình chui kia thế, sắc thằng ót thằng kia, nên anh mình cho mà phơi bát cam ngay một ngày kéo, thấy soi ai rong krum, rong krum muôn kia cái phơi bát cam nữa hả? Ai chứ? Đó là con mày. Mày chào đó là chào hôn sáng đó vì sốc chất bằng plan kết tử dụng viên á muốn nâng viên trong tự đọc sài bánh hạ ở phố mía ấp đọc sài bánh hạ ở cà mạc có sốc chất bằng plan kết tử dụng viên bây giờ tự hiện tới bằng cà bởi như cà mạc có ná mày thấy mà nữ lòng ngôn ngó ấp trong bàn kết tử dụng tê mà nữ lòng ngôn ấp trong bàn kết tử dụng hay trong bàn tay ổn chết tập ra tự cầm lăng bài chứ nó bảo vệ trong ban kết tự chủ bờ mà nương nương vì che miếng khua khóa che kết trong ban kết tự chủ mềm mềm cầm riêng cầm hay sầm lót trao và can cây chặt cây đặt cục trăng thua này chỉ nên ao cha tê mềm bảo vệ trong ban kết tự chủ mềm mềm mau cầm riêng cái nắp sang chết trao cái nắp sang chết mấy đặc non sang chết thắc bắt chết hỏa ngay buôn pram nam toàn được cắt cái đây không buôn cái đăng cái giang buôn ăn cắt tô tao bị ăn miếng tô ấy được cắt nha vì bị khó lấy hướng kết tự chủ bị trong ban được chỉ nên nha vì mình khó lấy việc kể từ du vi vi miền bắc miền ta không chỉ cao một chút thì việc mang cái là ngay tam của anh bơm mang cái là ngay nha vì miền tây với tây tinh kéo sọc một đong đong nè à hôn sai những coi nữa cái nó sọc chết từng coi chỉ để kia chung cái nọ cái tụ à hôn sai mà này đốt ta đốt mê rô cái khai chong mê rô của à của mày cái khai chong mê rô à kia tự co cái khai chong à mê rô khabat chia ngay cái anh bắt chết coi chết à nha và nó còn đang khôn đi đó anh nghe anh thấy ta khoa với sprach mày yên corpus fraga mày kmek corpus fraga a kai de ka របស់ yeung គឺ chi sam dai របស់ yeung lai chênh mong ke mạnh ta ta khom ot chot chet ngai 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 corpus fraga robot tăng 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 số văn bản nhà đã rồi trong trâu mau cũng đã rồi nát đã rồi trong trâu mau hay cùng prà tháng chi duyên hoa mau nhưng chi ta nghe ta bàn tay hôn san đập lên bộ dương tay hai phần buồn bây giờ cá pi pon đập phần buồn bàn tay hôn san đập lên hôn san cầm xa cả bấy hôn san cầm xa mê cả bấy hôn san cầm xa đập lên mình hiện ai bộ dương châu bộ dương tao vậy ta dương cái đó thay tiết bắt mình ở dương châu
đã tuột chân phong nó sẽ bẹt khmau bật mục đã bà la lua phong dương âm minh chê môn à cung kia tha chê anh bằng băng khuôn ai châu lý bà dương tay sọc khmai dương chi la rồi chi ở dương hóa dương âm chê cả băng khuôn ấy âm chê môn à cung kia tha cả băng khuôn châu lý bà phôn xa anh tâu bật lâu ăn lấy nâng á nhóm xóm thay một tích đè hãy nghe bà phơ sọt bỏ ngà hãy cứ mà man man chăng muốn bà muốn bà cái mấy cái đấy à hôn sáng khai bộ dương chăng á bật trường dân họ ở ao trường dân họ đập xăm nòng si tới đập nẹn nó cài bật tới tới nè hãy lưu riêng vậy ở đà bà phơ hãy lên Facebook tam nan ở Joe Biden tam nan sang con rồi cả anh lên Facebook đã bay nhảy và play khi chụp bia lìa ba sai nè mấy châu mà chê cây trăng viên mình là gì đây là mấy bầm ra phật cái hồng cung đi mình nét này tam đan lần lượt lần lượt vô bay sùng cung á cứ kiện đăng này của anh ba trăm ơi anh nhá đi cái bao hoa tơ đi anh ơi hôn xe mà đắc anh tới tiếp một thang của anh thay cái thay của anh mình tới bỏ đắc anh cho tới tiếp nhá ai miền tây ở dương sốc chết chinh bật cái bao hoa luôn anh ấy bật chương dân hoa rock lương chương dân hoa tiệt ta thiên chương dân hoa là đắc sao nó sẽ cứ tới bên chọc cầm quân nó gọi vô giọt máy ấy đâu hả à khâu hả mẹ ấy cái thâu đâu thế nào đó á ý à ta phơ mình đang cho lấy mình hãy thử tam đan sừng cung giang là bắt cung tam đan của à mà bơ mà cả cung tam đan tu tu à mà bơ mà cả năng sất cả bao prà hê nè à bắt cái vô mình đang cho lấy mình lấy từ lại màu vàng quên anh bỏ sai mẹ anh làm bơ năng mình cho anh gì ok à lấy từ lại màu vàng đâm nát sai để hôn sai mình ai đắt sai ban hay chẳng đắt sai ok năng á tình tâm nâng hôn sai mình ai đâu cầm đắt sai apple rock hôn ai ban chẳng đắt sai kế có chẳng có đam nhà tới thì hiện ở khu đại cầm bông thưa ba khi ông đi dây chùm bua tay để hiện làm o trống đại cầm bông thưa ba bong bông cầm cò riêng bao khu các bạn nó cũng ao kê bao được chứ ăn lừa sky tiệt ăn lừa sập sky tiệt đã bây giờ đang phong thua ba bởi bong bò bị chưa bò rắc mai nè crom ai sầm than chia từ hiền hay là từ thứ ba bình tam mà co nữa đăng khuôn là hải thao phần này bố à pro miết bà phân na này đôi chị bà man mau muốn đấy bay buôn mau muốn đấy đôi chị bay mau muốn đấy khơi nhảy sro non thế từ chấp ôp ôn say chừng si thơ nè đại bị thiên sát cũng mà có an sầm này bong pro này còn nè ấy bà xiên chuyển xiên nè cả tha bà cầm phân na cả vợ nâng mình đo sai ôi tế xôm bong ôn trở lập từ tiệc vinh từ phơ sai chấm cá tớ chụp thơ ca tớ cùng tại chức ba hát ngay chỉ môi cầm phun bảo dương tớ to và hai nữ tại thơ ca ao cầm phun nâng tiết anh chăng bong ôn nâng mình bạch to và tê mình đo sai ao dương để anh chăng bong ôn chụp tớ tê nó sầm bay năm và lại nó ngày còn gì đấy ngày à bà xem chi kia mình thơ mình rock đầm đo sai ao tê hay bong ôn tớ thơ tô thơ ca nó không nào cả vơ nữa cứ dương thao kiếp chỉ tì bằng phó đây cứ dương thao ốc cứ thay dương ốc lâu đau cái căn tật bằng thao dương cái tăng căn tật mưa nghiêng cái căn tật kiếp dương cái bao dương cái bao dương phá tay mà đó trăm trời bà nà gà vơ lưng á cái bao casino cái thử ca bố là có đầm bay thua cá đầm bay rốt chùm rốt cho khá sơ bà kì bà dương ốc tự thua cá dương nơi tờ răng phân á cứ dương tâm lăng đây lúc ok cứ bị bán thay cứ bị bán thay cứ dương bị miên tầm lại dương trâu tại phơ bồ là có cam mà có ở miên tầm lại công phơ bồ là có cam mà có đại thao cái ao lôi dương thao mấy mình tay dương công phơ thao chở rất tam lôi dương trâu phơ chở rất ở thay nó của dương mà mình chỉ được không hết dương còn tại lụa cầm lăng ấy hai cầm lăng mà đại lôi mà đo cầm lụa chẳng thế mà khai và má rồi đang ở dương từ thưa sai với thay nó chiêng công tử cho thao tiếp cho mỗi à mà nó khó bắt chết nè nè này cái tên cô ai xong vậy chứ xong vậy cái đó bố rốt mai dưỡng á nè thôi chứ cầm mà có thôi chứ cầm mà có nơi sau kế rồi nơi ca thua bạp nè à lý dương mà sau kế chắc thì thua bạp
thuê cam mà con nơi sau khuôn ai hay chun bò được tê vì tay thuê ba crom hôn bị được dốt nơi không có tê dương ai á cái đó không sóc dương hay vì mình sức thơ bà dương tiền chắc bắp mình ai ca pia dương bà bàn tiền vì rụng lốt chắc bắp căng như dương hai á rồi thạp mẹ đất ngoan dương á mình ai ca pia xoay rốt bằng nó xoay chun bò rọt bàn tiền cứ ta sống chết khoai dương à sâu mến tên mày quay đằng mày ấy chắc bắp căng như đã ao thưa vì chúng rung ao kế thực cực rục chắc bắp vì vì bằng pin chắc bắp của là con bà này bằng tay vì bà cao chắc bắp mà rai đi máu vì ao kế mà ao cực rục chắc bắp rai đi cứ nhé à thao tiếp quá thao tiếp đằng chân á này đại chắc bắp cao ao kế hết ao cực rục luôn ấy hết tao vì bà cao chắc bắp kế mà ao kế ao kế ao cực rục chắc bắp tam tay em bơi chết rồi bà vì ở nãy kia này mình cực rục chắc bắp cứ à tất cả hết nãy cao hơn là ngay tôi ôm các bạn viên mở cửa chứ bác bố viên này này bà pin chứ bác lơ bồ con nè mẹ bánh hạ đó thì cần tì bánh hạ đó một chân đại sao ấy bố na gà vơ lưng viên miên chùm máy chứ bác tạ cô hôn lúc ta tạ miên bà sân kia ác miên tạ cô hôn nè bẹ con tạ cô hôn á à tạ cây na gà vơ là ta chân tâm si nó có mình hiên thơ chú thơ liêng chân đây Sophie tại sao vì miên bằng ai tự cô hôn nhé ai tự cô hôn là na kê chứ mà na kê cái chú cũng là muốn á mì cà hàm mì cái hiêng mì cà hàm mì chú cà hàm chân tê hay chân chân thật đó nó sai bánh hạ ao vậy phùm mìa phong còn là chân ăn bài cà mà có còn là cà mà có xong ta mà rua sắp nó sai kê mà bán phong hay chân thật sai ra lực thi bị chia thập tay chun bồ rạp phùm mìa à sẵn kì nha yeah. Vô chanh mọc bọc lửa chơi mà ra vậy ông bố ấy mà chân mà chê chứ hả chú cút sao kì nó chanh mọc bọc mà anh yết tiếp vậy anh kì bì xa thầy cô bà sao anh tê áp lửa là hãy ta quam trò ảm lực cái bọt kiệt mê kiệt co chăng ôi bố ấy kiệt co đôi ta khiến ngay à mà nước kia tự co này quan tro kia tự co miên việt xa thưa con bà sao anh tỷ nè hai à miên bon à miên xa à miên cái này quan tro tự co con miên việt xa khơi như rôm chưa anh tỷ rap lại đây Chrissy Kelly có tha bánh hạt sau rồi bao cam mà có cứ tự lôi hai nâng ta nghe nâng anh chẳng bán chia rồi tha bị ba mà grab bàn tam phật bong bóng cam mà có nhưng tha anh pra tự lối rư có pra anh ca nghe rư dây cái đó có phần tay bong ở tay tớ đang chạy ở vậy đại cam mà có tiêm tí cứ ở có ăn miên thư khô cho bạc hay rừng lốp nâng lẹ khăn ca nghe đây có tiêm tí ở vậy đại chê lẹ khăn ca nghe đại có ban cho con trai thì mới cồng hôn con ta ai cồng hôn nâng cổ rúc tam lẹ khăn ca nghe đại ban cho con trai thì mới con tam bất cầm hôn để đại rụng lốp sức cao nghe rồi bà quát cho hai ai có cầm hôn vì mình prom nó sai bánh hà cho mỗi quát đại sao à cầm hôn nó vì ăn miên nên cho cô hôn nó bị cãi cô à cho cô hôn vì miên phe hôn nó không nâng hay miên phe hôn nó bị tranh lôi vậy nát cứ à na cà vơ lắm vì chạy phe hôn ao đòi mà tranh lôi mà riết trăm tay do cho mình mà sai sắp muốn thế rồi mà chẳng đọc sai tranh thế bà chẳng môn hôn san ai chẳng có đó sai bánh ha nó ta ai phô mê hay môn nhằng làng cuối cái ai thơ bà thiên là diễn á đó sai bánh ha tút môi nổi chanh san tân bằng chẳng á làng chết mà à diễn nâng á à diễn tinh mô đó sai bánh chanh diễn ông ra bà chẳng diễn chết thay của môi thằng rô chết á về phẹp phôn rương vô bay phẹp phôn rương ẩm nách đó sai vì mình chanh à nè rương bố là co ca mà co rương bạc hay sao rương lôi rương cạp bằng tích bằng xuôi sao rương ấy đau sai mình chênh chấm nai lôi tới bằng màn liên lôi con anh miên rào mình chắc tích cao thay nâng đó lôi không kẹ nâng mau giờ mà chui bố qua tớ nè công dốc lôi tớ nhuột mốt bố à mình trây đi chắc bố à bà lý bà hiên bà ọt bà cháu nâng khai mẹ nai tớ kì tớ chốc bà cao bà lý thể hiện tớ phân cho ông này hôn dạy này anh thế nè chân tế á ngay bà thay dốc lôi vô tớ nhuột lôi à bà lý thể hiện à thông thông thì chân bà lý thể hiện ông cà rè tăng ngon nâng á
chụp pi bay khai sân tư ơi à phong đào toàn cho tư phong rót viên sự mặt tập tiếp nát tư căn cặp lơ tư ti bắt đầu rung rót tha với ba này cái thơ ca bắt nào đây à lấy mình chết bắt nào đây nát nhớ chưa thấy vô lời mình không ba chỉ kết vô là à lấy giờ lấy mấy mày nha vô nó viêm hai vô lại tay về thưa mình vô ở trong game tiêm tia xong ai mình ca đó lên ແລະមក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 ម
âm nai nâng về tơ tam đang ngày bao dương mà lúc khang ở cha con khai nâng cao bóch nâu hả anh đi à bóch nâu có khai không dương môi cho mình đi hiên cho bác con tham gia ca phía âm nai nâng ngày hay bởi hợp với ta hiếp trong ca phía ở hiếp trong bóch nâu hay cho bác cho lôi cho nhuột bởi lý thị hiên thế ấy mẹ anh ta tập phân mẹ anh ta tập phân cho âm nai cho anh máu ai mẹ đuôi của ấy anh á cái snatch nâu cho bởi lý thị hiên mà phân âm nai cho bó kê làm mấy bà to đầm này cô rõ khả niệm viên tại bệnh vui nè khắc màu ở đây hông tự khuây nâng cô cao bóch nọt hay tự khuây ấy mà ba đây tê nâng cô phương miên ông còn nóng banh nâng hai sập mai bà rồi mai banh trâu người ta thu người ta hay tự khuây ấy à bệnh vui nâng mà đẹp vui nâng hả chà bà bao bị sạch trâu mấy không ngọt là cô đã bốn nó bị bay cho mà chê phía xa nó này nó ngày cô đã thao kiếp nó bị chạy tập nó ngày bỏ nó ngày biết nó biết rừng cho nó vô bay bao còn dây ván bố vì khai đốt mê vì chưa tăng của ẩm bơ mạc ra vì ớt vô là bay rừng nó vô bay vì chưa ta tăng của ẩm bơ mạc ra hay đã bây dương dây trâu vì ớt bên phía xa mà bỏ xài tự lập bằng mình chắc biết là nhưng vô là Chrissy Kelly khi vô là thưa mấy bọc nia quần nó cứ chơi chăn bài rồi bọc nia nè như mình mới cho cầm ho tê cứ cứ chơi cao đùng lốp sức cứ chơi cao đùng lốp nơi anh lẽ khăn ca nghe rồi bảo anh cầm hôn bảo tê nâng hay tí pi đời xa tay bằng ai nè đời xa tao cố hôn này bị cào non chẳng hết bàn tay hai bị đau sai chân nâng chẳng thể lọc mà vinh chẳng gì bị ai tê mai mai à ăn hiên ăn miên đầm đau sai vì cái chú tóc lôi tờ thơ bốc mọt này thơ bốc mọt ở thức mình này ở tạc phạ năng ấy khơi như sọ tạc mọt ta hôn sen lấy sọ dây ơi dây chạc chạc chú đó là dây ai nó nâng ngay tạm tờ thơ xây tiết tạm lơ đo kram chú chú lấy nà tờ lơ đo kram có ta sai lếp chú đây nà đã lơ hưng tiết có ta sai mơ lên khơi bụi dây anh hô đồ lê hơi cái mơ khơi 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 nhá nè rồi coi cũng nên chẳng gì đó đó lẽ à chả trong không niêm dương có chưa po rock mai mà đẹp đây nè như những miền tây ca đam nhà tôi rock tháp bị ba rồi bao công nông pin nè qua prau cho tôi sát nông ca mà cà tôi lơ ca mà co viên mình men chết đầm nó sai là ot nè viên mình men chết đầm nó sai là ot ba này anh trong da kê mua hay ở xã xăm chừng mẹ à diễn tông á nè anh trai tài chế hero bị thiên không cả đắt sai bằng hà mến pra ca cùng riêng cùng hai do anh toát do ấy mà chấp bình chấp chong ca mà co cho đặt cô lại cho bạn chân chia đầm đắt sai vậy nè đắt sai bằng hà chun phụ quạt hay bà sinh trong miền kia thì vua cái đắt sai ở trong cái đắt sai ở cái đó từ ở tây á diễn ở tây tiên đôi chị ở tây phùng mía chắc ạ nè hay chung chăm miếng nó bây giờ mình nhặt cái chọc ác chứ vì mình trong cuộc này xoa cô mấy miếng đông cái chọc ác cái chọc nôm nè chụp chặt bộ quạt tử chụp chặt bộ quạt cho bà căn bộ quạt tử nè nè nà cái đăng đài à hôn sai nên bà ẩm nay bà đạch ca anh chân mình đè rốt đầm nó sai thì bà cao tại bà nhà hà bà cao tại bà nhà hà ok nè chụp cho bà căn chụp liệt bò chụp ốc bộ quạt châu không được vô bài ai ơi vô bài tê
ហ្នឹងគឺពាក់ព័ន្ធនឹងឆ្នាំបាយញ៉ាបាញ់ទៅដល់តែកម្មកកំពុងជួបប្រទះនេះពាក់ព័ន្ធនឹងឆ្នាំបាយមិនមែនជារឿងនិន្នាការនយោបាយទេស្រាប់តែច្បាស់ណាហ៊ុនសែនកុំយកទៅហ៊ានយកទៅបង្ក្រាបពួកគាត់ហើយលៀបពណ៌គាត់ទៅជាកាយចង់ធ្វើបដិវត្តន៍ពណ៌ទៅអីគាត់កំពុងតែដោះស្រាយបញ្ហាឆ្នាំបាយវាពាក់ព័ន្ធនឹងឆ្នាំបាយគាត់ស្រាប់តែយល់ណា សុកចិត្តការពារឈ្មួញសុកចិត្តការពារនីតិនសុកចិត្តការពារជនបរទេសតែធ្វើបាបពលរដ្ឋខ្លួនឯងដែលមានមិត្តរួមមិត្តភ្លើអញ្ចឹងហើយសូមអំពាវនាវដល់ពលករពលការនីកម្មករកម្មការនីទាំងអស់ត្រូវរួមសហការគ្នាបន្តធ្វើកោតកម្មឲ្យទាល់តែបានក្នុងបញ្ហានេះកុំឈប់ឲ្យសោះឈប់ពេលណាចាំមនុស្សតទៀតហើយគេចាប់ចូលមកទៀតគេចាប់មានបងមកត្រូវចូលមកបន្ត គេចាប់ចូលមកបន្តរួមគ្នាចូលមកបន្តកុំខ្លាចយើងខ្លាចគេយើងឈប់ពេលណាគឺយើងអន់ពេលហ្នឹងគឺគេចាំយើងបានគេគាត់ជាន់យើងបន្តទៅទៀតគេអត់ឈប់ទេតែបើយើងរួមគ្នាមកគេជាន់យើងគេឃើញយើងមានសន្ទុះច្រើនណាគេនឹងដកខ្លួនថយចេញនេះក៏ត្រូវតែចូលរួមជួយដែរពេលហ្នឹងមិនទាន់ប៉ះលើខ្លួនអ្នក អាចនឹងប៉ះថ្ងៃណាមួយប៉ះលើខ្លួនឯងហ្នឹងហើយបើធ្វើបាតកម្មពាក់ព័ន្ធរឿងនយោបាយខ្លាចគេចាប់ឥឡូវធ្វើបាតកម្មអកោតកម្មនេះអត់មានពាក់ព័ន្ធរឿងនយោបាយគឺរឿងអាយុជីវិតឆ្នាំបាយរបស់ខ្លួនអញ្ចឹងត្រូវតែចេញមកការពារឆ្នាំបាយរបស់ខ្លួនឯងណាបើទាំងអស់គ្នាអ្នកណាក៏ដោយមានពេលមកកុំប្រកាន់កុំខ្លាចចេះកុំខ្លាចចុះ បាទក្នុងរយៈពេលនេះយើងអត់រួមគ្នាសាមគ្គីគ្នាមិនមែនត្រឹមតែពួកអាសេពេមើលងាយយើងយួនក៏វាមើលងាយយើងដែរពីថាយើងអត់ចេះរួមកម្លាំងគ្នាអត់ចេះជួយគ្នាយើងអត់ចេះមកកនេះឯងក៏អត់ចេះជួយគ្នាដែរហ្នឹងសោះយួនមើលដោយសមោតពីចេញមកជួយគ្នាវាចង់ទៅជួយដល់ខំនេះមិនក្រៅប៉ុន្តែនៅពេលមានបញ្ហាចេះមកជួយនេះស្រតែម្ដងខ្មែរយើងនៅក្រៅប្រទេសនេះទាំងអស់គ្នាខ្មែរយើងនៅក្រៅប្រទេសហ្នឹងឃើញឆ្លោះគ្នាចេ
phone bẹp quan kia và mua lôi kia cứ chuối tay đây sẵn đây cứ dừng chuối thưa bắt cắm đặt ngay kia đặt màu kia là nãy ai màu bán cứ màu bán cứ dừng luôn kia chẳng sống ai bóng bóng nó không có trách máy luôn kia đặt bay ca phía năng bay rồi bóc luôn này lý năng bay bóng bóng nó mình năng bay nhưng mình năng bay răng mình năng bay kém cứ năng bay máy năng bay luôn này trở tại giấc sức rồi bọc luôn cà phê năng bay rồi bọc luôn miền là na cái cà phê dương tế cứ chứa cà phê luôn anh tập quốc chân mà nó chân mà chứa cà phê năng bay bong bong tả này đúng không con chân bao của a bằng pel mà cả ra vì cho vì bậc căn vì bằng play cà phê ở dương ở miền phơ vậy không cứ dương phơ trời chắc bắt trời tăng chắc bắt chết trời tăng chắc bắt ăn trả chết cứ ở miền phơ vậy không dương phơ bắt cam a hằng xả có tất cam a hằng xả dương ở miền tây cầm tay để phơi pháp tới với dương quan tài bình chân sầm lên bình chân chụp bao ở vây để dương trăm bàn cứ ở miền khâu thế nhá công khai kể châu luôn bằng ổn nhá nâng á công chăm nè này vô bài mình men rương ni mình men rương nè này vô bài thế cứ rương là bao bằng ổn nè này vô bài cái miền tây nhà ha là bao kê kê cầm bông phơi nhá cái miền tây ca là kê kê cầm bông phơi chẳng hay phụ dưỡng miền tây ca ẩm phiêu niêu lực tất chất bằng ôn con trô bằng ôn áo chênh mộc ăn dưỡng phiêu niêu lực tất chất bằng ôn con trô bằng ôn tư tệ đo lên nha đo lên cả nhà châm dị thố đại chia bật thiên xã chếp sức cầm con nóng tà lọc màu vĩnh ruông tiếng nó rồi xe má chứa cơ bao xã chếp tặng ôn có đôi chứa cầm một con này để chạm vô tên nữa đo lên phụ qua tà lọc màu vĩnh để khuyên lạc hẳn nè con ai cũng phong tao rồi lúc lẽ khăn ca nghĩa là bác bộ quạt hay quạt con này tranh mà to ba xong ai cổ rụp xích nơi lẽ khăn ca nghĩa đại ban cho cách thân gia cho mỗi quạt mình đọc sai quạt hay chắc quạt đã cục tiết ai à, giúp tôi thoa mày ai à, giúp tôi thoa mà lấy con tập cà phê chân năng bay khuôn ai con cà phê xích khuôn ai có chắc đã cục đấy em nào tới xích bồ rọt nó ăn miên mà hay con pra biển nè chứ ca ngược làm to anh chứ ca thua cốp bậc cam à na thắp tay khô cho bạn bằng chân cho bạn để che nhông lọt thò một nồi nhung á cho bạn trao một xiết hay cái ra thằng trao tân
con tại tiêm tia sức này cả group sức càng nghiêng có khó đái ca phía năng bài lưu có khó đái rồi tại đó lên bộ qua tà lọc màu vinh nát group sức càng nghiêng group liệt khăn càng nghiêng quát tiêm tiêng đó là quát vinh bong bong mình đây sẽ lo lắng bài xoay một con cam ớt cái tên bong bong clip em ta liếp liếp phải hay lắng bài nhưng thuộc tiếc nhưng mình đám xoay khổ đâu à đám xoay khổ đâu vì bị con trai mẹ tên tại dầm nàng lo tiếc vì lạc nhưng mà đám xoay máu lăng tam từ bố vì lạc bé bán mày lăng nam chưa thêm mình con trai mẹ tên lăng tam tiếc vì lạc nâng à tiền tiền chế xoay chế hàm như tê mà chế là lưu tử bố mất bây bà lưu bình bạn ơi kìa 300 lần thì thế có tự cấm được kìa chứ nâng này cấm tranh bằng xua xe bè bè kênh mau cháu sở liếp bó sở con na chăng thơ bạn vọt bó sở đất xây nà này ít bộ ảnh này ấy có bạn ở vọt bó, ấy có bạn ở vọt bó, trong liên bó, trong thơ ba kênh cháu kê tờ rừng dô bài phí liền. Còn ở tiêm tiêu ca phía trang bài sống, còn mình ai đấy. Nâng ngay. Ok. Đó. So, bằng ôn phụ dương mình là bằng năng tế, đối xa dương khơi những phụ lọc có, bắt tờ co tầng ơn, chết tờ chả lầm. Cô tờ co tầng ơn nắng, con tờ co tầng ơn, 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 con chắc căn để trả ăn căn để trả ăn chứ riêng của riêng chui lực thực chất ở bằng ôn châu luôn từng học kia mình bậc căn cả mà co bồi là co là cắt đây được cắt ấy cứ riêng chui kia tới riêng miền tây cứ riêng chui kia tới cứ chia sẻ cái sọc luôn kia thế là ngày mà đang kia chui riêng đang riêng chui kế anh đang cứ chia sang bài bao riêng là ấy sang bài bậc này là ngày sang bài bậc này sang này rồi bậc này ở bậc này cứ riêng chui kia bàn chứ ngay miền tây ca lực thực chất bằng ôn ở mò châu luôn đam mê tìm tia ở bên địa chỉ là bao riêng nhưng mà mình thơ khó sắp cứ dương tới sắp rồi bao dương ở đây đây cho con thẻ chỉ mới kia bị muốn máu chẳng ô ba à ta cài nắng ô ba mình cứ chụp mà ơi cột chắp bắp đây xin nhé con thẻ mới nè ở đây để thằng ấy của con nắng cầm con nó cứ thử ơi nắng này con mà ba đây dương kẹo dương bạc hai tích tua thấy cái bao dương được tập ra thấy mình chẳng ơi lưới con chanh bao kê chả tới tay rồi nó sai ok cô phi ở lên nắng mơ mơ comment sai to tay tay chỉ mới bằng con đúng ấy, buổi ngày nít cứ tha tầm khăn ở vậy để buổi dương trong mà để dây nâng co tay sản phẩm tơ rót tháp ba rót tháp ba được bao cầm không bên ao ý nát, tơ tay cà phê po cà mạc co, tơ tay nghĩa mo cà phê cà mạc co luôn anh công cà phê muôn, không niêm chỉ mẹ đắc non, tơ say rót bằng nó say chun bộ quạt, hay nam nâng tơ ban cho tơ căn này nhua chia bờ thiên à diễn tông phong á hay chẳng có đó sai bánh hà kê phong của mày đó là bà chìa bộ rọt phùng miên nó kìa bà chọc anh cục bà kì thà chạy anh cứ bơm rồi khảy nha bánh hà bà chìa rọt bộ rọt hôn anh ta bây rồi nè chết đoàn chênh phong mà chẳng xoay rồi là thì bà chìa thập tay ai phùng miên à xâm kì bà chạy bộ rọt phùng miên chênh chẳng á nhưng tập chìa không ai mà nè đây nhầm không ai nè nhầm không ai bà chẳng có sai bánh hà quát hết rồi tại đó lên nha đó lên bộ quạt tiếng ao tập lập màu vinh chia bị xét căn nhà chấm xịt thở đó lên quạt màu vinh nhưng xong bỏ sai ta sẽ hạ chim đã mấy chuyện nét non tiện non sầm bay non tiện non sầm đấy đó sai bánh hà dưỡng hai đầm nang mỗi tại đó sai tới nét thì chơi kia tới bánh hà ai đó đầm nó sai bàn tờ hạt ấy cho chết prai cầm lang bài mẹ hạt ấy cho chết mẹ à ca bằng crab nứng rứa môi chơi thập nứng ระบบพลสายสแต่ปุ่งกล้องนั่งสมอวิ่งกระแตกคำนั่งเองคอยปลรอดเต้สมอวิ่งนั่งกล้องปุ่ยยืมมีนกำลังมีนมนุษย์ชราจริงชอบโซฟีกันติดชราน่ะงานนุ่นงานนุ่นปุ่ยยืมกุมพวงตายสมอวิ่งรถคาปิดบ้านนักดอกสายปั่นฮะไอ้กรรมก็còn tại dương pra bay rốt tha bị ba đó sai ai ta mà có đời xăm tệ bị thi còn pra cầm lăng tao bằng pra từ thơ ba po rốt hôn ai khăn ông niêm chỉ bê đắc nón dương tươi tại miên phiếc quay chát chê nè chê sai rốt đồng nó sai chun chiết chun po rốt công tao bằng pra công tay anh ông viên mình men chết đồng nó sai ấy
không niêm chỉ dơ anh ác nè không niêm chả dơ nó ai những tao chưa ai cái vì ở pi pon mà pay pi nó chỉ mẹ à diễn tao mấy nè hay ti pi à con cái bay mà nay đó à cái bay anh ác có thể dơ ra thằng tây miên sừng khơm mấy à cái bay à mà nay à cái bay bằng hai sự mặt tập hiệp mở từ riêng nó West Point bằng anh chân nắng á bằng hai pi sự mặt tập hiệp chấm nét đắng ai sai đó đồng nát sai chun po rót ban nó về để à con của bay anh mang thôi chứ này vô ra một tray á mình pra nó ẩm bơ hăng xa nó về miền bắc nhà tây tây miền đồng nát sai chun po rót mình pra ca cầm riêng cầm hai ẩm bơ hăng xa chắc po rót đã cũng là chấm bát để ở phố luôn á bằng hai sự mặt tập hiệp mở riêng quan hình dưới nông bơ bên nước mai chỉ dừng nhung nhung chúng xong chạy lại nè bộ dương ắt nhu nhung tê bộ dương cầm bông tay chui rap cầm mà co tiếng anh đang ơi che dục sét rồi bọc luôn prapra sét rồi bọc luôn bộ hôn sen tê cầm bông tê nhu nhung cầm bông tê cho bọc căn bộ là co tiếng anh đang nè chặt kê chong kê cầm riêng cầm hai kê vô tận đặc cục kê tập anh mới chơi luôn mình đang ấy nè đại nhu nhung khai sắp ngay cứ à tra cô hôn cầm bông tay chluk kia cầm bông tay ao nhu nhung ao khai sắp kia khai chluk kia mơ mộng ở trăng sông bay tay bà lê tự hiên có vì nhu nhung ao bà lê tự hiên dốc ẩm nay bà lê tự hiên dốc mà thơ bà bố rọt khai đây vì cháu khai à ní bà bà chăng à ní bóng bà cao tay kết vừa à bà cung đám bay tay bà đùa rùm rùm rọt tha bì bà tới để dốc sức ông học dốc sức lấy đi lúc nó ta ở ngay chỗ bao vía bị khó khăn lại nữa rốt tham ba con sai sập ngay cầm bông tay nhún nhung cái máy ở sluk ní ở cặp ở chặt ní bơ mục ní ở trăm ở tại cái máy cái chân mà thưa ba tập cam chỉ sức được bao kế sự tháo à ní nhún nhung bị cào à nu nhún nhung bị cào ok cho kế nâng mà nu nâng kế ở score bị sức được bao kế thế nè của hệ trên dây bao prà cái bán của dương có biên sách thì dây bị cá bất phép của là co tất cả năng đại tả mà của hệ thắc kỳ nhu nhung chẳng của hệ mà nhu nhung ấy cái biên sách thì dây của hệ biên sách có hóa của dương biên sách bỏ sài của hệ bọc prà cái của dương biên sách xâm lại tập tư vinh rồi hát rồi phá mộng là gì hãy bao prà cái bán cho kỳ dây cá bất bán ấy anh tiếc bánh chấm rát cả hãy đăng ớt hãy đăng thay đôi đây đã hát thấp nhu nhu hãy xóa dù bật nên bật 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 ớt hãy không chưa tạp của áp bà mạc ra nè bị nhu nhu anh ưu tiêu hãy đăng cho hãy sạp clay rồi anh đang miên cồn cồn anh vì lấy những khía ưu chua kia chép cồn anh ta lọc mọc với nhá anh nhu nhu cồn anh cồn anh thử tôi quay đi anh nên chép mọi chuyện anh nhu nhu ở cồn anh ta bay đi anh đang khắp biển nhung nhung ở mình đứa chlốc nè chứ tại anh bên nhung nhung này nè anh còn tại tăng niêm chỉ khắp này đôi kia trong rap bom ở khắp này không sợ nè đại kia có họ sai sắp năm nè đại kia bằng bất sắt đấy kia mình rap bị quát bị sắt mà quát thử thưa vậy khác nè cứ bôi dương miên sắt chấm điểm quát thạp dương miên sắt không niêm chỉ máy ai thưa bắt cảm tiêm tiệt vậy đại chia là bỏ dương tại bởi dương nhung nhung vừa là coi thằng nó ở tiệt ở cao thì thử tay tay nhỏ con say thử tập cấp thử chắc của AC và P đang ở ban thì bị do hôm nay mà chỉ cho điếc à nên hai dân chim nhóc của dân thơm mà nước ơi prau bơ hăng xa chuột nè anh đang tập dân ai prau pi đang ban nhung nhung tay của AC cấp anh khâu chơi tập rai đến chăng anh Asco anh cần lấy bật bật phong nè nè cái nạp bạc group cái nạp bạc kiểm miên set host nạp pi cái nạp bạc pi gold card rồi bảo kê đôi chiếc cái nạp bạc sang crochet chân kì miễn sách khô sna cái phép qua rót cái phép để con trò kì bị sách bị cô ca anh nâng mà men chỉ ca nhung nhung ấy nè và tay bố hẹn chờ anh ta đã cầm hô kì chờ anh ta vay và ha kì rốt rương kì sắp bạc chàng ấy cái nhung nhung sẽ cái nhung nhung hay bố là con còn được thơ bạc tất cả nâng miễn là nai kì nhung nhung ấy rồi anh chứ mình thì nhung nhung mà anh còn phép có thật quất miễn sách thơ bạc tăng thơ tự nhưng tiêm tiêu vậy chưa là bao giờ anh mình phép có tao từ từ cắt từ cắt từ tuột thế kia nè anh mình cho lên chân nè ý à bà cắt khâu chơi tầm lại khâu đôi bề ấy nhá nha
ba mình trong prau pi e a a của ấy nó sao chết đó khăn chen cho sao có khăn mau không sạch nào bắt chầm lên vậy mà ngay ngon mẹ lư nó này của ấy nhá bà chẳng hỏi của anh cho sao có sru chuyện ti bằng phật sru đôi bọ chè chẳng ai anh tao đó giúp anh tao đó giúp tao đó ngay anh tao đó ngay tại phải nhà hàng mẹ của anh ở trong chỗ này ở sao mẹ hãy à hôn phải bị khai của anh ở đó của anh chỗ vì tranh chua để ca mau hao của dương lăng ta ca hơi đó làm bay giọt lấy chắc của dương á dùng cho lấy chắc hơi ớt ớt của anh châu đó tiền cho nó hẹn cái phép mê hẹn phép thân này ạc phạm hẹn căn ở mạch sai sắp năm hơi ta ca hẹn như thế này hẹn khai ấy của lấy phạm thân thân tế ấu cái châu ta Sophie cái đá chua này cái chua ạc bay ạc bay nhưng ạc bay công chê ạc bay slow đó ai à cái bay môn đi cái bay prai ẩm nay chỉ chọn thôi ba kia anh à cái bay chọc prey đó ai cái bay cái bay chọc prey cái bay miên chọc prey ngắt phong luôn rồi ấy cái bay chọc prey này đó cô ấy chẳng ai cô dương châu sau có nghe đôi bỏ chê anh bán prap chỉ rơi rơi à cả khai của bán cái ba lại này cho khang châu mà khang châu mà cô dương mà đây prap cả cô dương khang ấy của anh học khang đi chỉ mùi khmai anh sốc chất chanh khmai tay anh khang chỉ mùi dùn hoặc ngay dùn về nạc căn cặp tay khmai dùn về khai khmai hoặc ngay dùn khai của anh như năng mẹ năng hắn năng bà anh tư tay dùn bán khai của anh đi nế anh tự phép bà hôn say nè không khai mà ảm lưu bác đây tư tế anh nhận chứa đã canh chọc xuống bị bay tới số đặt bà lấy nè bà ngay anh em mẹ bột nà bánh bị chừng ngay mà rồi mai đi tử bà lấy anh đang chơi đa là máy tập khúc các bạn ấy cho bên này anh miền bali riêng riêng miền anh cái cà phê này ấy anh chấp anh nhớ anh thẻ ấy cho bên này anh miền chơi nhắc của anh châu mau ngày nó sập tàu ấy nè mình thao co mình thao hồ chưa mãi châu mau ngày nó sập tàu vậy tra bỏ anh nha anh thích hao châu mau bậc khang cái nắp bạc cái tăng oh nè nè đâu tăng nè nó vô bao cái đâu mà đây say tha ô khang nè miền tây kìm bò hôn sai nơi mà rộng đầm nó sai chun phai rộng đầm nó sai chun phai kìm miền tây bò luôn tua thâu mây ăn tẹt bánh nhảy miền tây sạc cam bò luôn tua bắp bò rót phai hả hả miền bò rót phai tẹt thâu anh cứ vô cái lương bánh cái ba lẻ anh cứ bắt bà lì tự nhiên tẹt bánh cái ba lẻ anh cứ thưa à bê chên quê trang khuôn bê chên quê trang khuôn nghe ngước bốc bốc chên quê ngước luôn mà không ao chị cũng không nói chuyện đại lẹ không nè anh đang ở chụp phim phía xa tại của anh không cho sắp anh ra bẻ ngay tư của anh ở khăn đôi của anh tê của anh bàn khăn của anh ở đây chuôn cho sắp của anh ở đây chào cho sắp của anh kết co cho sắp anh lại sắp trong của anh mau cho đi hả hả bắt cách gió ý anh đẹp bàn trong cái rác ngay nha à sau ta điện lưng cài của tin á dây tam trăng á anh prap của anh thôi của dương á chỉ cái bao hoa tơ số bay ta con cái bắt môi kia mọi đại châu số bay cái thẻ chắc cái châu mọi kia mọi đại châu đã không anh prap anh thôi mi đọc cái hàng này nè bay lại băng nè đại châu băng con nè nè đại châu đăng con của dương á cứ hôn sai nè đại châu đăng con của đại châu đăng con bây giờ bỏ ra mai cứ hôn sai ấy phụ cả bơm bên không bên nam ở cái hôn sen đã sẹp bò rót xong xong sẽ lật nào để mấy anh bắt nào đâu vậy mày mày hãy anh chia thằng bơm bên bằng nó ngã phía xa nó hãy anh thả hôn sen mặt trời phụ anh ru men ru để xa hôn sen tê men ru xa phụ âm bơm mà cả tê phụ anh phụ âm bơm mà cả đánh bánh tam cầu tê nhá anh ta phụ anh tê và phụ anh ru để xa âm bơm mà cả đó nghe anh được trong sọc phai ai phụ ruột chỉ trao được cầu tê cứ rùa cứ qua ẩm bơ mà cả đánh bánh thì cả rồi chẳng có chỉ trao được cả vật tế ai hứa ngay anh ta đang con qua ẩm bơ mà cả nữa à hôn sai thế này đi cặp bơ mình băng vì rùa được không vật tế mai vì lụa trọc sầm bát vật tế mai vì miên bon miên sa đôi sa chuốc mai dọc chuốc mai chấm bẹ cây rọc cao vì màu vay thua ba mai vì tăng khuôn chỉ nữ dọc trọc đầy rọc mai xua về đây rọc nó sai mai à nó ngay cả viêm vinh băng viêm vinh à bơ mình băng tăng khuôn chỉ mấy thôi thì vô rộng rơi bằng mấy tay thôi chứ cài bằng rơi bọt thì anh nhé nó khiến cho mình chứ không học mẹ bọn anh hai mùi trời nê dùn môn trời nê dùn môn trời
nè luôn ngon trời anh chú quá anh cho mà cho anh đi à hôn san anh phải làm bơ men thon mà đã bọc bơ mà tê tiết ở đó nữa cái năm tới anh phải làm bơ lên lấy năm đi anh bọc bơ mà tê phải làm tiết rồi anh thế vậy ta ở bên tụi cái anh ấy na thưa anh vo luôn tuôn vậy lo tí thế pe về liền miền pe về liền vun luôn tuôn đi mà đang ok pi đang ok bệnh đang nó ok làm bệnh đang anh đã vậy ngay anh ta bảy hỏi anh miền pe về liền tụi ở cái anh to tiết đi nè đừng cố lên nhá anh tiệm mà đó ok pi đang có sắp bệnh đang có làm bệnh đang sưu cụt à hôn say đôi kia chứ và bạn sao mấy tay việt làm liền cái đang ta sang cô tiết nè và bạn sao mấy hay bộ anh tập lơ tới vò à bộ khi ta có nó nó đâm bay rồi khi ta có xa được thiên bia bị tới tay sầm lạp ấy hay bộ anh tập lơ tới vò khi ta có nó về bị ai tục ở dụng chỉ vật anh nhỉ bởi vì chạm tay sầm lạp nè hay anh ta ông cái ba là anh sầm lạp bây giờ mới lơ đi một phi mấy cái trò một bàn này trong miền đây miền ta xong đã cái trang ngàn nôn mùi sần xong mà à cái trang ngàn nôn à thao tiếp à anh ruột to thay anh nhớ bà sân chị anh pull đó anh pull nâng mình sẽ ca chết anh pull nâng sẽ làm chết anh pull khai ca bắt bong và anh pull mày được tu school anh pay khai nha sao thay nè anh khai mà bắt khai ca bắt bong anh chọn sọ vai anh mới sân à mà à tay hao à cả chắc anh qua cảnh chắc để sang bên mà nu cảnh chắc qua bên à tay hao anh nó hay ban phụ anh không anh chỉ đoán cao nè với tình yêu được sọ thay nữa nè à thao tiếp hãy ra thì xa thao tiếp những xăm những sầm đan thao tiếp với hãy nhá cứ chỉ thun thì để ở xe về về nè để hôn xe để xa pro để việc bật đốt khu các bà tay hồng ấy nhá mẹ ơi con hãy nhá miền sầm đan thao để hãy nói đó à ngàn luôn à tay hồng à ba sầm cung chán sẽ đặt không mà đồng phụ anh nhá ở miền pol tật bò tê ai đây anh ở miền pol tật say cái đời à anh dây sập anh sập đây tại phụ ẩm bơ mạc ra cầm bông tay chlua cùng vinh tức phẩm bơ mạc ra à tức mau bị dùn Hà Nội phụ hãy cầm bông đừng bông dùn lại vì bông vuốt các ba lấy của ngay phụ anh nhé ọt biên chlua tức bò rồi tê tê anh nâng bò rồi tê xam xa xếp xam á bà xin để anh chlua tức bò rồi tê anh ọt biên chênh mà tôi chả đắc ọt biên quay các ba bê ấy của ngay nè đòi xa tại anh mình men thì chlua nâng bò rồi tê nâng ngay bạn anh chưa các bạn hát cái đừng rương và tê cái này tại mê hãy nghe chút nâng tức dôn tức cam dôn tại sao tư lơ tức đây cái này tiếp sẽ à dôn á à dôn này đừng nói à đầm nọ chiêm khăn chiêm cấp chiêm chương à hôn mà này tư lơ tức đây cái này cầm bông tại chút của anh viên cũng vụ ở ngay của anh cầm bông tại đau tâm à cầm bút dôn quá thật xa hỏi thơ bạc này của anh á ập miên chút của anh tức bỏ ra tới xung bày tay bằng tích anh bà bảo anh á mai chỉ cho ra đây nó cài bà tế á nơi tay nhằm mà hô mai nơi tay xuyên bẹt mai nơi tay phước bôn phước tiền tại bộ hệ nhật nông bà tế khắc mai á hãy mơ xung bày tà lô khá kế tế xna ấy rương dô bài bẹt bôn phước bạp lô hay à lên ca bà tế lúc bà lúc lên nè ừ hay à ca à ca cái miên bạp tà lọp ca liên chương ấy nà bì bổ ra nó bắt ở ao miền tây bờ tây chỗ nó sọc mai chỗ nam juan chỗ nam chân chỗ nam ở vây chỗ nam ở rock cứ thao vỡ juan có men juan mai có men mai xem có men juan mai khai vỡ ở ngay nữa cứ chắp từ tua ban na nâng vập thua bờ tây tại bộ dưa nó cao bờ tây á ở miền sụn nó vập thua bờ tây đi hiện tại na anh chưa có lấy nâng hãy tự xoay chưa à thao tiếp mê hãy hồn ngay cầm bông tại chỗ tất cam dùn cho sắc mai của ảm bơ mạc ra của ảm chỗ bơ mạc ra anh đâu hả anh học miên đi hãy được chất anh bao cơ bà anh bao cùng đây mà không à nè sát na cả đời ôi tại cái cát nơi lưu tất đây kia cứ ghi sẵn lại nha cùng khơi kia nơi cao tế cùng thác cái plik cầm nào cho bọc kì cái ớt lấy cái tài hẹn để tớt nâng bà tích mày rốt nâng lơ tức đây mày tài hẹn thôi chạy bầm ra bò tức đây nâng lơ tức đây là bọc luôn thưa cần chiếc kì nâng lơ tức đây là bọc luôn cô ảm mắt thì bọc phát lơ phục lục nè à nà đôi mê cho em lại ấy gặp miên
mà ba mà không lúc biết ta mà các bạn anh vô lấy cái này nữa anh chỉ khắc mai anh khắc mai anh mà đây phải ta anh biên mê đất mong cho mà xưa đấy bỏ ra tình cái thách chất sốc khắc mai y còn chấp mà lấy khắc mê mà nư nào o đây thử rơ chứ rơ mà thơ mê đất nó mấy ấy mấy cơ vô mà nư lùng ngông chăng vô mà thơ mê đất nó còn phai vào tay khôn anh cầm tích vào tay khôn anh xâm lắp vô đó khôn anh anh vô của anh cầm bông tay xuống tất cam vô này bằng vua ấy của anh nó xây vô chúng mà sẽ xây khôn ô thưa xây xây khôn sụp mà tam phất và tha vi mình trong chùa phần đó ngày mơ tề lê mơ mơ tề lê mơ băng tề lê pha tề lê bốn mốc ấy sát ta anh ta phải đại tự duôn ai cái nơi lơ tật nừng nôn cái nơi lơ tật nừng sầm rán cái nơi lơ tật nừng hết tức pra pra bằng pin nằm rơi ca sau hai tề lơ bị chia porat mai mình tức tề lê chắc không bị chùa tật ăn lắm mình tha ăn mình tha nôn mình tha sầm rán lưu mua smoke rock tăng bao man tầm lẹ cái châu tật nừng đó cái tức nó ngay để sắp hai bà ra tầm rơi cao anh đi hết bị sụn mà mặc ra mẹ ta vì ra công ta ban chua nè còn mấy đi anh cái mẹ ruột ra anh đi anh đọc bê chanh ốc cái mong à anh được sắp rồi anh đọc bê anh chua bê anh kia bảo anh cho á mẹ đòi xa chua nó hãy như rồi cứ đòi xa chua nó hãy bọn khách anh bị chăng phát bụi mai ở preacher mai ở trong sản phẩm mai ở chùa mai ở cô vật mai ở sắp đặt chẳng chẳng ơ mai hay cái na sắc công ban chuôn anh ta hãy chuôn tự cam bơ mặc ra men anh đặt bên chân sạc lỗ đòi là ngốn cọp chẳng biết anh đừng nghĩ thầm mấy cái cầm não thể anh biết là ngốn chẳng chẳng có mau đôn ta hãy mà rồi tự bơ ngay thế cơ bố kia anh vậy anh nói để sai gì nữa nè anh trông ra con cô xa là xa dùn với nhá à tay hao yeah. Anh trông này riêng ra pra con cô xa mình tu anh nhá để xa dùn xong bắt thông mà chết khmai trông bắt bông để xa dùn bộ khmai xa lập bây ở ở chỉ trăng nhá nơi xa máy bơ bơ bây xa mà mấy khai bộ phê thằng ấy có đôi xa dùn vô bài dùn chân dùn xa lập khmai dùn pra này vô bài xa lập khmai lâu anh chết lúc đó lâu nè dùn nó ta bằng to xâm lập khmai to tự tiết có pram có chiên ở dưới bài dùn trong ca xâm lập khmai đây dùn bằng hô nơ à nà nì cung dùn dùn bằng hô nơ bằng lai bộ phân tật đôi chiên kì mi sạch trái ấy mà xâm lập sọc của phiếp khmai chôn ca này mẹ anh chết chôn ca á à nâng đi dùn vì nó chôn mà sọc khmai anh chẳng thấy vì dây lưu chẳng hát anh có ca mẹ dùn cho sọc khmai cháu nè nè nên chẳng thế anh ấy cứ chia phe xa chuôn tại vì lớp tập bát tập đây mai bị ao dương đâm côn viết đoạn phần mặc ra đoạn qua hôn sai chẳng hãy copy mai nè tập về rồi mai không nông sốc mai khi khai tế cái nhìn vậy mà tại mai là cầu tế mai tăng sự pro sang hơi đại đăng cả giao phụ ấy mà chỉ liên biên mai men đôi xa phụ anh đâu đôi xa anh thế phụ anh soi pika sầm lấp đó phụ anh à thao tiếp sầm nang lo ta đây anh rút tích bị cái nhắn tay của anh tôi nó mấy của anh sập anh đang pu chứ anh ở trên bao vậy đôi của anh tên là cái ra khác ba bị gió dây tươi sai to mới à cũng chặt lọt nữa không đúng rồi sai to biết cái nông ba này hai ba xin chị anh chị mai đôi sao thầy anh đã sẵn đây đâm của chuyện chúng ta của một sầm tan hãy anh chuôn nó pui sầm tan hãy để thằng đâm cơn chuôn nó hãy thằng đâm cơn chuôn nơi của đông bắc tôi chuôn tơ nó ta bắt buộc sẵn sai sẵn lại hãy tự tay hãy mà nói ơi anh đã đâm quân vuông thế anh miên thật khơi vuông mua cái co chứ tay anh mua cái co vuông này anh mua cái co ạc phạ của ạc phạ đang miên được cao bằng nạch đánh ca đó mà vuông ông dương chiếc bằng em ta bằng bởi sai trâu bằng bằng bởi sai trâu có tha vuông cho mong sầm lạc mai vì tha ban vuông hôn sai tế ban vuông tế ban nằm nạch hai trẻ đi về rồi thì sao vô nào mình nói về bạn về không cà phê vô nữa mùi về chỉ chim vô mà bạn về chi chim ao dương nắng đang côn vô nè buổi vô việc chi chim ao dương đang côn vô mơ hôn ở mơ vô việc chi ai hôn sai nó xong stop mà phải buồn cả thay cống đang bay ao về làm lực mai đang côn về vận tải bà xem chỉ mất tập hết mơn mơn sang chỉ mất tập hết mình kia từ mơ xong vô á miền stop đây thay chậm non mất tập hết rồi mai vô này ăn miếng này ăn miên này, bàn tay sọc mai mà phay buôn khay cống, miên ăn miên bạn mà khay,
miền khác miền tây lại khác tây công nông bên miền stop pi stop chấm nong một tập hiệp mang về phép về chứ sai sắp năm ấy ở ở tập bộ này bắt ở mai đăng quân yun ta ok lấy ta ok cho mẹ nó ok mình ăn ok ok cho ok đăng quân ta ở à quân nó mồm mà lý ấy men quân nó mua chỉ vật đi nè anh ta phải anh ta và thao mai đăng quân á mai đây à du ha học sắp làm từ lớn á nè anh đăng quân tới mai sắp mai nè đại quân mình rút chim cầm tới đại yun tam bánh sắp lắp tại con mai cần nó cào nha bạch trăm đăng quân của ác khí tựa con nghe công tranh bao vía vía mẹn bọc chui dương cứ vía bọc sầm lập dương ở phật bụi tay sầm nang lo mai cái thơ câu này ta mình chơi tựa dương nè á anh dạ rõ rạp tí cho nè mấy ngày ngày tựa câu ba bê nước sao cái nè bụi mai sài hai chết ở phật bụi tê tại bố nhà khó chết ai viên là liên tâm nó tâm anh vô tập tư vinh của bơ mạc ra nâng nhé của bác cắt vô nhé nhé quẩy hú đã lê hơi là mồm cực cơ này nhé còn ai vô ai ra ai khai đăng con dôn ai khai đăng con dôn á của anh ra tập mai ai dôn tia ai dôn đăng con với anh chắc chạy hãy chạy chư khua này dùn tới kia vinh dùn ba năm nay xe phê áp của kia là sao đâu sắc mát xe nụ áo dùn tới hiên dùn cho máu nè nè phê thấy cái mạch mạch à tới hiên dùn cho máu đặt tốt nè nằm bây giờ cho băng ngoài hôn mùa ở kia nè xe kia nó hai kia tới lẽ cổ cho lắm mà đặt tới dùn nằm bây giờ nó của dùn tới hiên dùn cho sắc tất bây khai á hai lời xua dùn đi áo đại nơi sọc mai nơi sọc dùn mới đại thơ sọc mai ở dùn đang cô nọt cho hãy mình ai chăm ao để juôn đăng con ao khai đăng con juôn đăng lang là lia hay đăng co quát lên lời juôn pray ở đây sai juôn rob liên hay ta rob liên hay ta pray nơi lơ cả đáp đầy juôn ao khai đăng con chết ao kia dọc ao chỉ kia dọc chỉ bắt tắc cơ ba lại mà sọc chết đấy y ăn chè bánh con hãy là mong là lia ấy ai có thay khlo sao bao mấy con hãy nữa mà mong muốn qua ba ta đăng con hãy nữa qua miền bon miền sao miền miền làm này miền sao miền sao mong của anh đăng con đấy câu nào tôi ai cũng tên tư viên mà mình xong sắp món tay cô ấy mình ơi cô gọi thì tôi tới đăng con này đi anh miên đôn miên ta đâu anh đây tại cô ấy mà bằng phan xếp đi anh đăng con mấy anh miên đôn ta chỉ khai đàn ta anh đăng con do bằng mô đôn ta anh đăng con này cô ấy mô là miên con là miên xa là miên làm nay miên ta anh đăng con của anh đâu của anh miên con để xa của anh bơ nạc ra tại cô anh chỉ chôn rôn cổ để xa anh bơ nạc ra mai ơn đôn ta anh ngốc để xa của anh bơ nạc ra anh đăng con của anh chết à chó rồi ấy xa mẹ anh phải xa tay anh xa tay tay xa tay mẹ đất nước luôn tay mẹ đất nước nóng mày cứ đang bật tay cái xa luôn tay mẹ đất nước nóng con trai anh đã đóng tên á à cái chàng ngàn luôn à chú tao nóng con trai anh đã đóng cho còn muốn bây giờ nên cứ chia sạch trai xua bu cho mỗi anh pra bài nhà hơi luôn cứ chia sạch trai xua bu mẹ đóng con này trong cái thời gian lọc khờ nhé trong ngày nâng dương trai to bên nâng hai có trong tao to tiết anh bắt bèn ta mua thì bạn mơ là tên trong mơ bố nó ở chứ bạn thì mơ đây đây xong chạy đây nơi hai đem cài prai bằng bắt đây khmai ở tối lũ đó sọt ngày ồ lấy cái chứ bắt vô chứ bắt vô chứ bắt vô lấy chết ai sọt ngày dưng mán sao mán mán tí như có viên mà mình ao đi đây vì mình tốt ai đờ mình sao to tiết là trời ơi à còn tốt vui ok chẳng ạ con chân bằng con ngay ní nhóm nâng Sophie xong chân máu đầm bây giờ con mặt ra anh xuống bỏ sạch mê anh bạm bờ mình tên bạm bờ bạm bờ tìm mình tên anh xuống bỏ mình tên à anh nhắc ơi của anh bọc mai bán to tiết đi nè anh nhắc ơi mai chanh bọc của anh bơ mặt ra to tiết đi chanh bọc ta của anh chanh của anh bơ mặt ra bên bôn bên sẵn cái bên ẩm nách bên lôi cho của anh chanh bọc của anh bơ mặt ra bàn của anh rút rùa ra của anh bơ mặt ra tại chôn chết mai chỉ tu tơ để rong cua để sang bên mặt ra đặt ba người tôi ngoài anh tập tôi với anh chứ á đâu ra cái đằng đầu anh bao kê nó ấy mang kia ăn bao nhiêu đó ấy vậy anh chạy sao rồi ta nát được hạt bạc chỗ nó đang khuôn thế á anh mày anh bao kê bán anh ai chú anh sợ cái mình vô khi mình vô bài tê phụ anh sầm cua ở ai nhá á tại mình cứ tự tăng anh ta sẽ chịu bỏ rót bài cứ tha bỏ rót hôm nay mình vô khi mình vô bài cho phụ anh nè mình vô bài các bà à cái bài hôn sai nó vì tại đa số bẹt bò ra xong ở xong ở xong lên chân áo tay bà anh vô tháp bò ra mình vô ăn được lúa to ba mày mày bò ra mày
quật nẹt khác quật ăn vô men vô bài vấn tay phía trắng cứ quật vô rương vô bài ngay ban cái bọt nào ở sông chia từng ngày tại bữa ăn bè tại bữa ăn bơ mà ra thế đại vì ăn vô pin thì vô bài vì chưa tam ca nhung nhung bữa ăn bơ mà ra ngay nha bà bơ rót mình vô pin thì vô bài nó bỏ ai chia nào to tiền ai đời sao bơ rót vô cho ba pin sông cung chiết vì phía ăn chưa từ thoa sông cung ngay ban bơ bọt nào tập đẹp các ba mẹ đồng non mẹ của bấy ai nhá ok, trong trong 100 ní ná kia trong 100. Đây, nhưng mà cái này. Đang mà xa tiết được trong 100 ní đang nhà mà xa tiết tới rất khắp ba rồi bảo trong nông pính. Đó sai bánh hà chun cầm mà có, bánh trong nơi vì viết rồi viên cầm mà có, ná chú mùi nâng trong hôn nà gà vớ, tàn xí, trâu tái, đó lên, mê xạ chíp. Cái đôi chiếc bốc lực ná xạ chíp rồi đi vô trước ấy nâng chanh mô với chắc ớt đẹp đọc nhẹ chương nâng á, để chạp tới nâng á, chốc cầm riêng cầm hành. Cũng phụ quát tao được tư đó sai bánh hà ai phụ quát cửa rốt tam đẹp khăn ca nghĩa đầy thua thua cho mỗi quát đẹp miễn ai tao bảo đó sai bình chân tê phương tự tui dốc cầm mà có tiền bay rồi học sập nhẹ chưa nó ai quát tao lập cho thơ cao bình tư vì chấp sau cửa bảo hai ca đây này anh pra nơi ở nhà thang phía xa hai khu khư dung khu nông tư cùng riêng cùng hai chấp quát đã cố đoá sát ở đại cho bán mình chưa đầm nó sai gì mấy số phí cái tham bách nhầm chăng anh ấy nay lo nhầm chăng chụp tơ điên ơi ắt vô pi này vô bài nè anh chỉ cầm tay cầm nát chút tóc tê chết sập pram chết sập vốn cứ chân nè bằng chia ơi pol pol sầm lắp tai ơi ông à bà phơ anh nhân chia cầm nát chút tóc nè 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 trong gì mà hãy cho anh nhân chia chăng đã có cái đang rồi ngay hôn hôn sen lục chăng đã chương biến á hôn sen chăng đã có cái nhá phụ anh nha bà sân chê cần nát chút tóc con nâu thoai thno tại phụ hình cần nát chút cái đất dùn phụ hình nha sẽ đạp phụ chút cái đất dùn thế à cái đạp con chút cái đất dùn thế phụ hình nha hình thế đại ập dùn pin dụ bài mẹ mẹn à chân nâu bị cao phô phô ôi sầm lắp phai thế à chân à dùn nâng ai đại bình nâu bị cao hôn sang sầm lắp phai phô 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 chùm này tu tế sầm lắp phai nó à hôn sang nè tôi khó trớ thông chiếng phô phô à bà phơ bỏ ngay nó chân dút nó gọi hôn sai anh tiệt nè cà phê cho non bớt bớt chân dút vì đặt cầm hoa từ bớt bớt à lâu nấy chân dút vì đặt cầm hoa từ là hôn sai tay cho non bớt bớt có miền là hôn sai này anh cũng play chứ sầm đây bỏ kêu sầm hoa để quạt thang quạt từ tuốt khó tới tách riêng hôn sai cà phê cho non bớt bớt đây sầm lặng này anh vô ớt lại nè hãy anh chia cả đạp và con chút ách dùn tê anh cả nát chút tóc á nơi thay thơ nó ná cái chút tóc hơi cái gì mà bao hơi cái chút to tiết hãy anh cả đạp và con cái cách chào các bà lại nâng á của ảm bơ mặc ra nâng á nâng ai trời thật thật ha đời xa tay ná đời xa tay casino nào cả vừa lưng miền phía hôn hôn sai ở miền phía hôn tơ cô hôn nâng hay ban thưa ao ý bánh hạ đắt sai mình chèn việc đắt sai bánh hạ cầm cò thế thì hiến anh ác cái đây dọc thì hiến từ cà phê ở những cầm hôn đại miền thì hiến cà phê bật tê cà phê từ đây cà phê sóc xăm từ phía ai bồ rót tu tam bật tê anh ấy vô thì hiến từ cà phê ở những cầm hôn ấy thao tiêm mày ai cứ chọn khi cái tự do thể hiện sầm bao máy trong hai ban chiều ngày nó nhom nhóc sầm lấy rồi bao ở lộ mà nè đại quát ban từ riêng chỉ còn to với quát cho nó cái chờ cái chấm phê rồi bao Cambodia để lý nó á đại quát dễ âm pi ở những cái tập cái rồi bao còn to nữa á tay thơ máy giờ giờ mà chạy rồi ở sạp nữa á mà chắc ở Scott cái tập cái rồi bao còn to tay đọc sai bằng hai chun bộ quát tư công pra âm pơ hăng xa ai sắc xong chỉ mẹ đắc non nè à cọ bay à mẹ cọ bay nhưng trong hai việc cọ bay cọ bay được thay thâu đó là ngay mấy nha cái thâu cọ bay được thay hai vị à sắt lý á là ngôn cái tiền phốt à lý á e dễ là à mà e dễ là u anh là ngôn mà ông kéo ông thừa thừa nó e dễ là bao chuẩn nha ok đang lên sạc chip đó lên cả nhà châm si thố đã chia bật thêm xã chim để sức ca nghe ca mà có nâng bóng ôn là tê tiết hay xùm rũ ca nghe cổ lẽ khăn ca nghe cứ bị chọc ở hành
rừng tối mùi sắc ô bà sân bắt lớp bắt bắt ông bắt ông nhà ba sừng cua chết á anh ơi tao con sai anh tao đó ở tới thơ tới đó sai pan hà nó á tao mấy ngày nó chừng mặt ăn quên bây giờ ba mà thương không hôn nữa trời ơi các bạn có biết tham ca ngay cho mùi cầm có hãy xin nghe mấy cái thơ mấy mùi cầm có tao thay cái lúc tam lẽ tham ca ngay cho mùi cầm có muốn tao đừng lúc bằng tiền kênh chẳng ấy à mua người ta sẽ đai một phần cho nó là bột dưỡng ăn ngon bằng bảy chứ các bạn một bữa anh ấy anh ăn ngon thế anh nói tám khăm mẹ anh cho mẹ ngon bằng anh ngon ok một trăm nó ngang ngày nó dương dương một trăm bằng tới hay trong một trăm đấy nhưng bên tai chun phố đó là bằng ôn và chia phố đó mai thì sẽ bằng ôn cam mà có ta cùng phun thưa ca và trắng nhưng bên tai chun phố ai bằng ôn trời chúc chơi nó ca tiêm tia to và bằng ôn xong ấy rất happy ba bằng con không pính tôi tài nghĩa mốc xoay rộng đầm nó xoay chung phụ quát đó lên nhờ bọn bà ôn cam mà có đôi chia xe mà chức nâng thêm giờ xạ chít cả nhà châm xì thớ nâng công ca nghiệp bà quát tà lọc màu vĩnh em sẽ thiệu vĩnh chốc thơ ba thơ tục tùm nên quát tư ai xạ xong chỉ mẹ đặc non cùng thao tia bê tăng khuôn anh chia bà rõ khlang khlang cả tàu này mẹ đặc non này là mẹ đặc non bị sát khi bà nhà đọc sài bà nhà mến bà nhà chê và chẳng trời tay rốt bà trời tay đọc sài bà nhà chùn bố quát nhưng chùn bố ao y bằng bồn cà mà có chốt chây nâng ca tiêm tía phơ cô bà cầm đàm bây cô bà cầm đàm bây to bà sang luôn ở này, bây giờ nó cầm thế bà cô không ai thằng ai sọc sà bài thằng ai khả này bây giờ nó cầm thế thì dương con trô lực tức chất bà lạc mình mẹn bà lạc thế bộ luật thỏa mãn cho quân đội này tới dân chui khi tập trung tập trung tập trung rong chặt được tây tết ở cam nó ngay ở viên men chỉ ca chợ ca viên men chỉ ca nhiều nhiều liên quan tới dân tới chui khi năm bay ai bệnh bệnh thiên sạ sạ kia được tây tết đấy che cửa rộp nơi lẹ khăn càng nghĩa tham ban này anh hiền rụm lốp nơi lẹ khăn càng nghĩa đây này anh mang cho cách sân sân gia cho mỗi cam mà co hái này anh hiền rụm lốp này anh nâng tự mê riêng chẳng chỉ ca của miền núi bị chăng cho luôn được ác nghĩa đâm bay quan trơ anh ấy viên mình men chỉ ca bị chăng viên mình men chỉ ca đồng lúc cho ba tê kê ban cho cách sân nhà mùi dương hay nữa anh có kê mình group chăng kê tiêm tia ao dương group sân kê hay là kê mình group sân dương chỉ ca mà có anh có mơ nghe dương mấy mình ca pia bồ rock luôn anh ta ca pia anh nê tuấn ta ca pia chung mùi bò tê mình mẹ đặc ngon nắp lờ chăng ý à bà lờ này này xong ai bằng ôn cho luôn từ học nha đang bay đặt tiêm tia bay chia được bao chướng cứ ở khó tập thế cứ dừng mình sức tiêm tia phơ cột cột cam từ học nắng này đang bay ở ban sầm rách ở bay đại dương và dương mình tránh máu cột luôn kia chui kia tiêm tia ban thế kê chuẩn dương lửa đàm thì phơ bạc dương lửa đàm cứ mơ nghi nâng chỉ vật chướng cứ mơ nghi nâng sức đây sốc bao chướng cứ mơ nghi nâng cầm lăng như chim bao chướng tai cầm tung tai phơ ca bẩm ráo tâm là ha rồi bỏ kì hao kì tì bẩm phát bạc khai sẽ rắc máy kì mưu nhé nó kì chốc tương thư chì kình chè rồi bỏ kì nơi lưu tức đây rồi bỏ dương á kì ạ ôi tùm lái dương á hay chẳng hay bỏ dương mình tiêm tiê vậy thì chì rồi bỏ dương bán á dương bình đăng chì dễ thấp máy chì vì ốc cái ấy vì nó ốc cái mình bong ôn mình bong ôn anh chưa ai nhà nếu anh có chun bố bộ qua ta ăn ruộng ăn ngàn nôn à tay hao anh mình ai quật bộ quật mà chưa nãy anh chun po bộ quật ai quật chốt chay nông ca tiêm tia nông ca to va ca thơ cô bạc cam mà đồng bậy ca thơ cô bạc cam à hưng sa anh chun po ai quật ban sầm rách bây giờ bây được quật trong ban anh chun po bộ quật ta anh em miền ban tới bị chia tới nhiều nhiều bộ quật tỷ anh chun po này bom ôm po là có quật mình chưa có chia bài nhà hát đây tại vậy để dương trong bán cứ trong ở quốc minh sẽ đầy sọc dương ở minh mà nhung nhung bẩm bay bẩm bạc phơ ấy có họ bọc ra hay ấy trong bán bọc bọc ra bị phụ quạt dơ vậy bị phụ quạt đấy rương ấy quốc mình chui phụ dương à mình chưa phụ dương phụ dương ở minh có họ quạt trong bán vậy bà anh chẳng ai anh châu sao có hãy anh bà mê phụ dương ở minh có họ vậy đầm bay trong bán ở vậy bị phụ quạt đấy phụ dương minh tại chui bẩm phơ quạt đầm bay ấy quạt tiêm tia vậy đại chia được bọc quạt men tiêm tiêm ao dương thế tiêm tiêm chìa vào con rương ấy con ở chưa phụ dương của anh khai vậy của anh khai bộ lọc con tao nó ngay mình chưa ta tranh ta bị mua đấy nè ta mặc cái ba lại ạc khai nè hả phụ anh mình thật phương ấy bộ lọc con nè phụ anh mình thật bán bọc ra qua tiêm tiêm ấy trong bán phụ hệ anh tế cầm phương tại bọc ra bộ lọc con
Cô là có cầm phong tay nát mình chưa phụ ấy nữa nhung nhung kia cầm riêng cầm hai kia cái sai khác kia bán bán mất phước mẹ bọt bọt bẹ bọt là dưa bài thế cái tiêm tia vậy thì cái chia là bọt kia ta cùng một căn quát cầm trao quát cầm trao phụ quát thay này nam nhung nhung bị cáo cái sai cô là có luôn quát có sai luôn quát cầm gió quát bẹ quát được dưa bài cứ chỉ rước là bọt quát còn tiêm chia là bọt quát bố hệ nâng ấy, tại không nhung nhung cho kia là kia lên chưa bố hệ nâng cái squat bị chấp bắp là bố kia đây ta. À, chơi tầm rai đi đi là mông chơi tầm rai là mông tập luôn này nâng á. Hả? Bởi thang thì bao prak bố là co, thì trong ban là bây bị bố là co, tới xong thì kia mình chưa ăn. Tại anh chui chùm rôn quát, anh chui phải chui quát, chui là mấy chưa chia là bó quát, tới nơi quát mình chui. Bố quát mình chưa hay thử, không ai ơi này. Anh mình đã trời mấy kể. Anh thức khó lấy. Okay, Sophia, anh mình được bạn ấy bị phơi lọc tao nói nè, mình được khai phải cho cái anh, nó còn mình chưa ấy, khai phải cho con tớ, mình khai đây anh, hang ngọt trời mà lại biết đâu sao đây mẹ, nè, nè, ok, chăng những anh này đi chăng dương bị chặt trầm nâng tới hay cứ chun phơi bằng bông thay sao đẹp, hay những anh được đây từ đây sao mai bằng bông tam có. Chúc chế nông ca to va tiên tiết ao yên bà thiên krom hôn mà cả vớ lưng krom lẹ khăn ca nghe cha nhâm chun po ai bằng ôn chúc chế đi bằng nòng cha su su thằng áo khía bằng ôn chẳng dương bà chạp trâm nâng hay môn chồng bà chạp ní nhâm xông ai bằng ôn chôi bằng ôn chô ruông sạp chùm riêng mà bớt đem lên chùm nòng chương khác đầy chào đầy chào đầy chào xong tích chứ mày vì cho mà cổ lọc dương thay dương cổ lọc của ý à bà ca nhôn xoan một cái bay ta ná anh cổ lọc ấy hãy đi nè cổ lọc của anh mấy cổ lọc anh tới đây luôn vậy. Ý, anh ấy phơi đôi mê vậy chẳng à? Ta bán là con rắn. Ok.